Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука баргытыгар үгүрү-сүгүрү, итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Үмүк күн үтүөн түстээтин, кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин, сырдыгы саҕар үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэтин саҕалыыр. Уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Халандаары арыйбыппыт бүгүн бэлиэр кулун тутар 26 күнэ орто күн буолар. Ол эбэтэр сэрэдээ күнүгэр үктэннибит. Күндү көрөөччүбүт туох барыта бэйэбититтэн тутулуктаах уонна үтүөнү эрэ баҕарыаҕыҥ, үтүөнү эрэ түстүөҕүҥ диэммит бүгүҥҥү күҥҥэ эһиэхэ ыра санаабытын этэбит. Уонна биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин санатабыт. Куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Бу нүөмэргэ бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Быыс арыт буллахпытына эпиир кэмигэр ааҕан иһитинэриэхпит. Уонна бүгүн оонньуу баар буолуоҕа. Онон бу нүөмэри бэйэҕитигэр сурунан кэбиһиҥ. Оннук. Оннуттан бүгүҥҥү күннээххэ Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускай куоракка күн-дьыл туруга хайдах буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 26 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 12 кыраадыс тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар 27, күнүһүн 12, соҕуруу улуустарга 24, күнүһүн 11, Бүлүү сүнньүнэн 25, күнүһүн 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 22, күнүһүн 15, арҕаа улуустарга 20, күнүһүн 12, Халмандиир улуустарыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 32, күнүһүн 15, Дьааҥыга 38, 19, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 29, күнүһүн 22 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 23 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 11 градус тымныы буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕас тылынан тахсар республикабыт хассыардааҥы сонуннарын истиэххэ. Эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин үтүө хастарданан. Донецка Народнай Республиканы чөлүгэр түһэрилиэтигэр Уһук Илин 11 субъега бары кыттыыны ылаллар. Уһук Илин эрэгийэннэр 2022 сүүрбэ сылларга Донецка Республика 24 нэһилиэнньэлээх пуунугар 804 эбийиэги өрөмүөннээтилэр. 2025 сылга 232 тыһыынчаттан тахса киһи олорор ДНР алта муниципальнай тэриллиитин 22 нэһилиэнньэлээх пууннарыгар социальнай инфраструктураны чөлүгэр түһэриигэ үлэ былааннанар. Уопсайа 165 учаастакка үлэ ыытыллыаҕа, ол иһигэр 4 балыыһа, 14 оскуола, 5 оҕо уһуйаана, 8 оҕо уонна спорт балаһаакка өрөмүөннэнэн, 135 тыһыынча квадратный метрэ суол уонна 5 аҥаар километр усталаах уу турбата оҥоһуллуоҕа. Бу сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн Россия олохтоохторо баан счеттарыгар эпэрээссийэлэри оҥорору бигэргэтэр итэҕэллээх киһини аныахтарын сөп буолуоҕа. Саҥа миэрэ чуолаан аҕам саастаахтарга туһуланар. Бу дьон харчы устуутугар, счеттан счекка харчы ыытааһыныгар көмө буолуохтара. Маннык миэрэ аҕам саастаах дьону түөкүттэттэн харыстыа, маны тэҥэ кэлиҥҥи өттүгэр ирдэбиллээх, көдьүүстээх буолуо диэн бэлиэтииллэр. Бүлүү куоратыгар үп-харчы өттүгэр сыһыаннаах улахан семинар буолан ааста. Манна Бүлүү, Үөһэ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар улуустарыттан уопсайа сүүстэн тахса буҕаалтырдар, үп үлэһиттэрэ итиэннэ баһылыктар кыттыыны ыллылар. Сүбэ мунньахха Саха Республикатын министрин солбуйааччы Варвара Иванова салайааччылаах бөлөх ааспыт 2024 сыл түмүгүн отчуоттаата, маны таһынан судаарыстыба үбэ сөпкө тыырылларын, хааһына харчыта ханнык хайысхаларга туттуллубутун үлэ таһымын ырытан көрдүлэр уонна Федеральнай сокуоҥҥа саҥа киирбит саҥа уларыйыылары билиһиннэрдилэр. Бу контроллуур подразделение салайааччылар кэлэн ыттыбыт уонна уопсайынан сылбыт задачабыт диэн олох сыыһа-халты бу үпкэ тутулууга тахсыбатын диэммит. Сүбэ мунньаххаттан ырыттыбыт бу кырдьык типичное нарушение уонна бу иһинээҕи хонтуруол туһунан уонна уопсайынан саҥа уларыйыы бөҕө таҕыста. Киин куоракка Абилимпикс доруобуйаларынан хааччахтаах дьон профессиональнай маастарыстыбаларын чемпионата түмүктэннэ. Санаттахха, бөдөҥ тэрээһин кулун тутар 17-титтэн 24 күнүгэр диэри ыытыллыбыта, 300-тэн тахса кыттааччыны түмпүтэ. Олор ортолоругар оскуола оҕолоро, устудьуоннар, араас эйгэ специалистара кыттыбыттара. Маны тэҥэ 250-тан тахса наставник эксперттэр уонна 60 сүрүн эксперттэр сыаналаабыттара. Күрэхтэһии 64 компетенциянан барбыта, маны ааһан Кыах фестивалын чэрчитинэн 5 компетенция киирбитэ. Бэлиэтиир эбит буоллахха, быйыл бырагыраамма 9 саҥа хайысханнан кэҥээбитэ. Чемпионат кыайыылаахтара бу сыл бүтүүтэ Бүтүн Россиятааҕы күрэххэ республика чиэһин көмүскүөхтэрэ. Бу 10 сыл иһигэр биһиги компетенцияларбыт хас да төгүл элбээтэ. 10 сыл аннараа өттүтүгэр барыта 5 компетенция этэ, билигин 65. 10 сыл аннараа өттүтүгэр 22 эрэ кыттыылаах этэ, билигин 367 муниципальнай этаптаах үөрэх тэрилтэлэрин истэригэр эмиэ этаптар буолаллар. Инньэ гынаммыт биһиэхэ бу устудьуон даҕаны оҕолорбут, школьниктар даҕаны уонна үлэлиир дьоннор кэлэн кыттыыны ыланнар бу хаамай күүстээхтэрин, профессионалларын буллубут. Сонуннары түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Михаил Михайлович Космачев 1945 сыллаахха кулун тутар 24 күнүгэр СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан бойобуой сорудахтары уһулуччулаахтык толорбутун уонна хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин гвардия старшай сержаныгар Космачев Михаил Михайловичка өлбүтүн кэннэ Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Михаил Михайлович Космачев 1920 сыллаахха алтынньы 15 күнүгэр Чернецкай дэриэбинэҕэ билиҥҥинэн Ленинград уобалаһыгар төрөөбүтэ. Сэттэ кылаас үөрэхтээх 1939 сыллаахтан Саха сиригэр Алдаҥҥа Якокут электростанцияҕа слесарь-монтажнигынан үлэлээбитэ. 1942 сыллаахха муус устарга Алдан оройуонун военкоматынан Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыта, танк-механик ыытааччытын идэтигэр үөрэммитэ. 1943 сыл саас фроҥҥа баран Воронежскай-Касторненскай операцияҕа Курс тоҕойун кыргыһыытыгар Украинаны босхолооһуҥҥа кыттыбыта. 1944 сыл сайын Румынияҕа Яско-Кишиневскай операция кыргыһыыларыгар хорсуннук сэриилэспитэ бэлиэтэммитэ. 1944 сыл атырдьах ыйын 24-26 күннэригэр Румыния куораттарын иһин киирсиигэ өстөөх алта орудиетын эспитэ, элбэх өстөөҕү кыргыбыта. Михаил Космачев тааҥката Сирия төрүһү туоруур муостаннан бастыгынан тоҕо анньан тахсан, өстөөх артиллериятын батареятын уонна хараабылын эһэн, муостаны көмө күүстэр кэлиэхтэригэр диэри туппута. 1944 сыл ахсынньы сүрбэ үһүс күнүгэр Словакия Сакалаш нэһилиэнньэлээх пуун аттыгар 22 гвардейскай танковай бригада экипаһа, ол иһигэр Космачев сураҕа суох сүппүтэ. Өстөөх снаряда Космачев танкатыгар түбэһэн, умайан, өлбүтүнэн ааҕыллар. Бу курдук сэрии уонна уорааннаах сылларыгар бэйэлэрин хорсуннук көрдөрбүт, ийэ сир туһугар турууласпыт дьоммутун-сэргэбитин өрүү ахта саныы сылдьыаххайыҥ. Кинилэр албан ааттарын өрө тута сылдьыаххайыҥ. Уонна быйыл биһиги дойдубутугар сүрдээх суолталаах сыл буолар. Ол курдук Улуу Кыайыы 1945 сыллаахха кэтэһиилээх, күүтүүлээх, харах уулаах кыайыыбыт 80 сыллаах үбүлүөйэ буолар. Уонна онон сибээстээн бу дойдуга, Россияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи, Саха Республикатыгар Ийэ дойдуну көмүскээччи сыллара биллэриллибиттэрэ. Уонна ол иитинэн биһиги биэриибит бу манна анаан анал рубриканы киллэрдэ. Уоттаах сэрии ортотунан диэн биһиги анал рубрикабытыгар күндү көрөөччүлэрбит сайаапкаҕытын ыытыаххытын сөп бу күөх экраҥҥа көстөр утро.нвк собачка mail.ru диэн электроннай аадырыспытыгар сайаапкаҕытын ыыттаххытына биһиги хайаатар даҕаны эһиэхэ хайдах устан ыытаргытын, төһө материал наадатын харда сурук ыытыахпыт. Онон бу рубрикабытыгар эһиги көхтөөхтүк кыттан бэйэҕит дьоруойдаргытын ахтан санаан ааһыахпыт. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, билигин эһиэхэ анаан биллэриилээх турабыт. Ол курдук Сунтаар олохтоохторун истиилэригэр. Эһиэхэ анаан кулун тутар 29 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Күн дьоно диэн норуоппут үөскээбит историятын, култууратын, өбүгэ үгэстэрин историческай чинчийиилэргэ олоҕуран сырдатар ырыалаах, үҥкүүлээх, видеорядтаах, уоттаах-күөстээх, аныгылыы форматтаах тыыннаах этнофольклорнай дьүһүйүү буолаары турар. Билиэттэр Сергей Зверев Кыыл Уолун атынан улуустааҕы норуот айымньытын киинигэр уонна онлайн атыыга бааллар. Пушкинская карта үлэлиир. Онон оттон биһиги бу курдук биэриибитин араас сонуннарынан, биллэриилэринэн саас-сааһынан саҕалаатыбыт. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн биһиэхэ мин докумуоннарым киин электроннай өҥө салаатын аналитига кэлэн ыалдьыттыаҕа. Ол курдук сотору кэминэн бу дьылга үөрэх дьылыгар маҥнайгы кылааска суруттарыы саҕаланар. Онон күндү төрөппүттэр эһиги бу кэпсэтиини болҕойон диэн истээрин олус туһалаах иһитиннэриилэри кэпсиэҕэ. Быйыл Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр күүтүүлээх кэтэһиилээх Манчаары оонньуулара тэриллээри тураллар уонна ханна буоларый диэн ыйытыыга кэлэр буоллаххытына, Ытык Таатта сиригэр ыытыллыаҕа. Ол сиэринэн эмиэ биһиги бүгүн кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Түмсүү төлкө төрдө диэн дьоро тэрээһин буолаары турар. Бу маннанан ол туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Итиэннэ Сахабыт сирин биир суос-соҕотох судаарыстыбаннай бриллиантовай судаарыстыбаннай цирката цирката оттон олус диэн күндү оҕолоругар, көрөөччүлэригэр анаан араас туруоруулары туруорар. Ол курдук быйыл Марфа Петровна Колесова-Расторгуева төрөөбүтэ 75 сыллаах сыла бэлиэтэнэр. Дьэ ол иитинэн кинилэр бу муус устар үһүс күнүттэн алтыс күнүгэр диэри улахан декада биллэрэллэр, онно куонкурус бэстибээл буолуохтаах. Ол туһунан биһиэхэ эмиэ цирка үлэһиттэрэ кэлэннэр олус диэн үчүгэйдик сэһэргиэхтэрэ уонна инньэ диэн тураммыт биһиги сотору кэминэн эһиэхэ анаан оонньуу оонньуу оонньотуохпут. Оннук. Итиэннэ ураты оҕолорго Олимпиада буолаары турар аан маҥнайгытын дьэ быйыл бу Арассыыйа таһымнаах ол туһунан эмиэ кэпсэтии баар буолуоҕа. Сиэр быһыытынан биһиги бүгүҥҥү сэрэдэтээҕи таһаарыыбытыгар Тихон Дормидонтов кэлэн эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуоҕа уонна сөптөөх, туһалаах сүбэлэрин тиэрдиэҕэ. Онон эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын күндү көрөөччүлэрбит аан ситиммитигэр ыытаарын, оччоҕуна биһиги бу юристка Тихон Дорбидонтовка хайаатар даҕаны ол ыйытыыгытын биэриэхпит уонна сөптөөх хоруйулуохпут. Уонна Сандал саас акция чэрчитинэн биһиги биир идэлээхтэрбит быһа сибээскэ холбонуохтара бүгүн хаста даҕаны, онон дьэ кинилэр эмиэ күүтэбит. Саҥа күнү кытта бииргэ буолун күндү көрөөччүлэр. Сэргэх күн буоллун бука бары тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Дьэ бу кулун тутарга, муус устарга өскөтүн бу Дьокуускай куоракка туох тэрээһин баарый диэн ыйытыыга кэлэр буоллаххытына биһиги эһиэхэ анаан наһаа үчүгэй сүбэлээхпит. Ол курдук Дьэ, ол курдук күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр эһиги бу сааскы сынньалаҥҥа оҕолоргутун ханна сырытыннарыаххытын билбэт буоллаххытына уонна өскөтүн эһиэхэ билиэккит суох буоллаҕына, дьэ бу чааска эһиэхэ анаан биһиги билиэт оонньотобут. Ол курдук Саха государственнай бриллиантовай циркатыгар бу кулун тутар уонна муус устар ыйдарыгар Дырай Бэргэн уонна үс төбөлөөх лоо балык диэн туруорууга икки билиэт оонньонор. Ыйытыыбыт маннык диэн болҕойон истэбит. Дырай Бэргэн аан бастакытын ханна турбутай? Ону эһиги улууһун уонна сылын биһиэхэ суруйан ыытаҕыт. Аан ситиммитигэр бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ хоруйгутун ыытаарын. Өссө биирдэ хатылыыбыт. Дырай Бэргэн аан бастакытын ханна турбутай, көстүбүтэй? Улууһун уонна сылын этэҕит. Оттон өссө үчүгэй эһиги өскөтүн бу туруоруу ол буолбут туруоруу режиссерун ыйдаххытына, эттэххитинэ өссө үчүгэй буолуоҕа. Оннук. Дьэ, оннуттан спортивнай тэрээһиннэрэ өрөспүүбүлүкэҕэ эмиэ сүрдээх үчүгэйдик, таһымнаахтык ыытылла тураллар. Ол курдук, 29 төгүлүн ыытыллыбыт республика бэтэрээннэрин чемпионата буолан ааспыт. Бу Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх үбүлүөйдээх 85 сааһыгар анаммыт эбит. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай сырдатар. Күүс харахтаах дуобаты көҕүлээччи, сүүрэн-көтөн тэрийээччи, аан дойду кубогын кыайыылааҕа, ветераннарга аан дойду суруйсуунан чөмпүйүөнэ, хас да төгүллээх призерэ, Аан дойдутааҕы кылаастаах судьуйа-арбитр, коллекционер, Мэҥэ Хаҥалас улууһун ытык олохтооҕо Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх, үбүлүөйдээх 85 сааһыгар аналлаах өрөспүүбүлүкэ ветераннарын 29 чемпионата үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Аҕалартан аан бастакынан Водовакка аан дойду кылаастаах арбитр буолбута. Онон элбэх аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэри ыыппыта. Ыытыыга кутан главный арбитрынан даҕаны, секретарынан да элбэх төгүл үлэлээбитэ. Ол курдук аан дойду чемпионатыгар матчка даҕаны кытары үлэлии сылдьыбыта. Онтон биһиэхэ бу эмиэ биир хаамай тутаах чулуу киһибит буолар. Биһиги да киэн туттабыт, махтанабыт. Кэрэһиннээх, сүүстээх дуобаты оҕолорго, улахан дьоҥҥо уонна ветераннарга көҕүлээһини 1994 сылтан өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиитин тэрийэн ыытан саҕалаабыта. Оҕолор түргэнник баһылаабыттара. Оттон биллэн турар, суола үһө суох хаалбата диибин. Сүүс харахтаах дуомакка мин турнирбыттан олох кыра кылаастартан оонньоон ити Ира Платонова, Марина Ноговицына, эти Наталья Шестакова, Аня Чупрова, Миша Сипсев, Вячеслав Бараламов, даже бырааттар Стручковтар кытта тахын оонньуу дьыбыттара. Онон таһын оҕолор туох эрэ эмиэ сүүстээхтэн бу мантан тирэх ылынаннар улахан түһүлгэ таххыбыттара мин чуолкай диэхнибин көмөлөөх буолан диэн ол курдуктан Николай Николаевич Кычкин бокуонньук наһаа махтанар этэ. Ветераннар бу чемпионаттарыгар 28 эр киһи, 11 дьахталлар күүстээх дуобакка уонна саха дьикти кэрэ куо дуобатыгар икки көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Бу саха иһигэр дуобаты сүүс харахтаахха бэйэтин кылаатын, үрдүк кылаатын биэрбит Дмитрий Васильевич Сыромятников аатыгар ыыта сылдьабыт. Чемпионакка билигин бу ветераннарга диэн анаан оннук туһунан олохтоммут чемпионат. Бу манна биир интэриэһинэй эмиэ чемпионакка түгэн бар. Манна сүүс харахтаах дуобаты оонньууллар. Ону таһынан өссө бу саха иһигэр айыллан тахсыбыт саҥа оонньуу көрүҥэ оонньонулла сылдьар. Бу оонньууну бэйэтин бириэмэтигэр Николай Сафронович Алексеев диэн бу саха иһигэр математик киһи баар этэ, учуонай. Ол киһи сүрдээх бэйэтэ интеллектуальнай сайдыылаах бу инникини өтө көрөн кини бу интэриэһинэй оонньууну айан хаалларбыта бу биһиги саха дьонугар уонна саха дьонун таһынан ааһан бу манна 2019 сыллаахха чемпионат мира буолбутугар манна эмиэ омуктар сүрдээҕин сэргээн Аҕа маастаахтар икки күннээх дуобат чемпионатыгар сыралаах киирсиилэрин түмүгүнэн 55-69 саастаах эр дьоҥҥо Николай Жирков, Иннокентий Ефимов, Анатолий Павлов, эттоннарыттан үөһэ саастаахтарга Дмитрий Сыромятников, Михаил Пинигин, Николай Климентов, дьахталларга Анастасия Собакина, Розалия Егорова, Любовь Захарова кыайыылары итистилэр, бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Алта иһигэр киирбит дуобатчыттар эр дьон маҥнайгы бөлөхтөрүгэр Юрий Винокуров, Андрей Иванов, Илья Васильев, иккис бөлөххө Иван Лазарев, Егор Дьяконов, Михаил Петров, дьахталларга Колина Беляева, Павлина Дорофеева, Мария Третьякова кэрэһиннээх туруорбут сүүрбэлии, 15-тии, уоннуу тыһыынча холкуобай харчынан сыаналаах бириистэринэн, итиэннэ алта иһигэр киирбиттэр эмиэ бириистэринэн биһирэннилэр. Үс хаатааххатын бэйэм оннообут онньум, онон иһин иникей диэм диэн санаа баар этэ. Онтон кэрэ дуоҥа диэҥҥэ дьабы маннайгы онньоону. Онно миигин үөрэппит табаарыстарым, бырааттарым Ефимов Иннокентий уонна Игорь Макаров буолаллар. Онтон настройкалаабыт дьоннорунан убайбын Дмитрий Сэмэнников кэрэһиннээх уонна маастар Илья Васильев буолаллар. Кэрэһиннээх коллекцияларын быыстапката икки күн тилэри болҕомто киинигэр турда. Спортивный атрибутика аан дойду араас күрэхтэһиилэр мэтээллэрэ билигин ол коллекциям Москва выставкаҕа турар. Сыл буолла. Коллекция 21 араас көрүҥү мунньабыт. Онон тобудук бу ми күрэхтэһиибэр дьоннор эмиэ сэргэхсийдинэр, көрдүннэр диэн. Бу коллекцияда биһиги олорон ааспыт олохпут, биһиги культурабыт, биһиги история буолла дии. Европа чемпионатын хожолаан турабын. Онно миин сэргээбиттэр, өкпүттэрин бу таблицаны илиинэн манна оҥорон. Илиибинэн специально икки баатамҥа оҥороммун аҕалан яабыппын, аннарааҥҥылар устан биэспиттэр уонна дьэ бу манным наһаа үчүгэй гына эбит, кырыгабай эбит диэннэр бу маннык таблицаны яабыппыт. Эм уруйаммын. Дуомата хожолаатым быйыл 6-10 сыла, 6-15 сыллаахха республика эр дьоҥҥо чемпионатын главный хожону хожолаатым Покровскайга. Оны 6-10 сыл буолла. Мета кырата уох. Дэгиттэр спортсмен аан дойдутаа кылаастаах арбитр судьуйа Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх 29 чемпионата үрдүк таһымҥа ааста, сэргэхситиини үөскэттэ. Дьокуускай куорат уокуругун оскуолаларыгар үөрэх дьылыгар маҥнайгы кылааска сурутуу бастакы түһүмэҕэ саҕаланан эрэр. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыт кэллэ. Ол курдук, мин докумуоннарым киин электроннай өҥө салаатын аналитига Мичийээнэ Пестрякова. Мичийээнэ үтүө хассардынан. Үтүө хассардынан. Мичийээнэ Николаевна үтүө хассардынан. Дьэ, күүтүүлээх, кэтэһиилээх бу төрөппүттэргэ олох тургутуу буолаары турар. Хаһан саҕаланыаҕай сайаапканы хаһан ытан хаалыларый? Бу кулун тутар 17 күнүттэн госуслуги порталга бастакы кылааска уһурутуу заявлениетын төрөппүттэр билигин киирэн бэлэмнээн кэбиһиэхтэрин сөп. Тох атак тох сурутуу икки кэрдиистээх, икки түһүмэхтээх ыытыллар сыл аайы. Бастакы түһүмэх муус устар биир бастакы күнтэн хаҕаланар, сарсыарда 9 чаастан сайаапка ыытыахха сөп буолар. Бастакы түһүмэххэ олорор сирдэринэн оскуолаҕа барар, билин чалыйтахха пропискаларынан оскуолаҕа киирэр оҕолор заявление ыыталлар уонна өссө льготалаах оҕолор эмиэ бу бастакы туохха биэрэллэр. Льготалаах диэн холобур убайдара, эдьиийдэрэ үөрэнэр оскуолаларыгар киирэр оҕолор эбэтэр өссө бу федеральнай льготниктар бааллар дии, прокурордар, судьуйалар оҕолоро кинилэр эмиэ бастакы түһүмэххэ киирсэллэр уонна бу анал байыаннай операция кыттыылаахтарын оҕолоро эмиэ бастакы этапка хайыыллар, уруталлар. Онтон бу бастакы этап муус устар бастакы күнтэн бэс ыйын бүтүөр диэри барар, заявление ыытыахха сөп буолар. Онтон иккис түһүмэх от ыйын 5 күнүттэн хаалар, 6 күнтэн хааланар, онно балаҕан ыйын 5 күнүгэр диэри сайаапка биэриэххэ сөп буолар. Ити иккис түһүмэххэ ол аата ордубут миэстэлэргэ тиксиэхтэрин сөп буоллаҕа дии? Иккис түһүмэххэ бу пропискаларынан буолбакка атын оскуолаҕа киирэн баҕалаах оҕолор иккис түһүмэххэ биэрэллэр. Ол гынан баран туох диэн өйдүөххэ наада, бу иккис түһүмэххэ оскуола бастакы түһүмэх кэнниттэн миэстэ хаалбыт эрэ буллаҕына хомуйар ылар оҕолор ылар. Миэстэ суох буоллаҕына оттон оннук Миэстэ суох буоллаҕына аккаастыахтарын сөп. Дьэ, бу докумуоннары биэрэргэ туох-туох нааданый, киһи тугу билиэн сөптөөҕүй, ол туһунан баһасы быһаарыаҥ да. Ты бу билигин киһиэхэ барытыгар иһин биир госуслуги диэн баар диэт, личный кабинет, тус кабинет диэн баар. Хамай боростуойдук, судургутук бу госуслуги портал нөҥүө биэриэххэ сөп сайаапканы. Онно туох наада диэтэххитинэ, хайа баҕар төрөппүт биэрэн сөп, оҕо киэнэ ийэтэ да, аҕата да биэрэрэ туох да атына суох. Оҕотун кытта атын-атын пропискалаах да буоллаҕына иһин биир хайа баҕар төрөппүт биэрэн сөп. Сүрүнэ диэн киниэхэ бу бигэргэтиллибит, нууччалыы эттэххэ подтвержденный бу тус кабинеттаах буолуон наада. Онна онтон арай хатаан госуслуги порталынан туттубат буоллаххытына, эбэтэр бу холобур республикабыт олохтоохтор баҕар интернет мөлтөхтүк хабар иһигэр олорор буоллахтарына, оскуолаҕа бэйэтигэр тиийэн заявление суруйуохтарын сөп, эбэтэр докумуоннарын почтанан ыытыахтарын сөп. Туох докумуон наада диир буоллаххытына, туох төрөппүт паспора наада, уонна оҕо төрөөбүтүн туоһулуур суруга, уонна холобур льготанан киирэр буоллаххытына, ол льготаҕытын бигэргэтэр докумуоҥҥут наада. Онтон анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын били бигэргэтэр докумуон эмиэ наада буоллаҕа дии. Холобура дии. Справка ылыахха эбэтэр онто бу оскуолалар эбэтэр хайыылар бэйэлэрэ запростаан ылаллар ол докумуону. Онон бу күннэргэ госуслуги порталбытыгар киирэммит сайаапканы толорон баран ылан бу курдук били черновик диэн бар дии ол онно ууран кэбиһиэххэ сөп уонна ол тоҕус чааска муус устар маҥнайгы күнүгэр хассары тоҕус чааска олох кэтэһэн кэтэһэн манаһан манаһан ыыта оҕустахпытына биһиги бастакы уочаракка тахсан болар буллахпыт дии ол иһин Эрдэттэн бэлэмнээн кэбиһиэххэ наада. Оттон элбэҕи толорор наадата суох. Тоҕо диэтэр бу иһин биир кабинеткытыгар докумуоҥҥут барыта уже толорулла сылдьар буолар дии. Паспоргыт дааннайдара, телефоҥҥут, почтаҕыт барыта баар буолар. Ол иһин хайаан биһиэхэ боростуойдук бэлэмнээн биһиэхэ наада. Мишель Николаевна махтал буолуохтун бүгүн сырда кэлбиккэр, баһарбыккар, оннуттан маҥнайгы кылааска түһүмэхтэрэ этэҥҥэ ааһалларыгар биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Үтүө хассарданан эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин. Саха сирэ кытыгынча сүрбэ сыл түмүгүнэн Уһук Илин эрэгийиэннэрин иһигэр нэһилиэнньэ кутуллан киириитигэр үс бастыҥ иһигэр киирдэ. Саха сиригэр ааспыт сылга 5,700 киһи киирэн иккис миэстэни ылла. Маҥнайгы миэстэҕэ Приморскай, үһүскэ Хабаровскай кыраайдар. Маны тэҥэ республика оҕо төрөөһүнүгэр Уһук Илиҥҥэ инники күөҥҥэ сылдьар. 2 тыһыынча сылтан саҕалаан ааспыт сылга диэри нэһилиэнньэ 3,6 бырыһыанынан улааппыт. Ил Дархан саҥа сылга бастакы республикаҕа национальнай социальнай көҕүлээһини киллэрэр сэбиэт мунньаҕын ыытта. Манна стратегическай көҕүлээһиҥҥэ саҥа бырайыактары олоххо киллэрэр ааҕыныстыба салайааччыта Ольга Курилова Уһук Илин федеральнай уокуругар ааспыт сылга олох хаачыстыбатын рейтинин билиһиннэрдэ. Манна Саха сирэ 46 миэстэттэн 26 миэстэҕэ тахсыбытын бэлиэтээтэ. Ил Дархан нэһилиэнньэ олоҕо өссө тупсарыгар бу хайысхаҕа үлэни өссө күүһүрдэр наадатын бэлиэтээтэ. Сааскы уһун өрөбүллэри туһалаахтык. Дьокуускай куорат тохсус уонна 11 кылааһын оҕолоро химияҕа эбии дьарыктаналлар, преподавателлэр сүбэлэринэн уопут оҥороллор. Маны таһынан муус устар онус күнүттэн университекка Хардыы диэн куйаар ситиминэн үөрэх саҕаланыаҕа. Манна 11 кылаас үөрэнээччилэрин естественно-техническэй хабааннаах алта предмеккэ уһуйуохтара. Ол уратыта диэн оҕолору преподавателлэр эрэ буолбакка, устудьуоннар эмиэ үөрэтиэхтэрэ. Саха сиригэр специалисттары, инженерный уонна техническэй специальностаах кадрдары таһаарарыбыт бу маннык проект би олоххо киллэрдибит. Оҕолорго бу проект босхо. Ну, тон төрөппүттэр баһаалыста киирэн көрүн сайтпытын. Регистрациябыт муус устар үһүс чыһылатыгар дылы буолу. Таатта улууһун салалтата, Ытык Күөл тэрилтэлэри уонна Тыараһа олохтоохторо кэлэр сайын буолуохтаах Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнэн Таатта Чурапчы быысаһыытыгар субуотунньукка таҕыстылар. Конкурс биллэриллибитигэр Саяна Доргуева бырайыага кыайан улуус 14 нэһилиэгин сырдатар Моҕол ураһа ис тутула оҥоһуллуохтаах. Маны таһынан алгыстанар, арчыланар сир баар буолуоҕа, оттон олоҥхоһут оҕонньор мэҥэ билиэтэ өрөмүөннэнэн саҥардыллыахтаах, күрүө-хаһаа эмиэ саҥаттан тутуллуохтаах. Субуотунньукка эр дьон Бүлүү айан суолун салалтатын бырайыагынан суол кытыытыгар баар арыы тыаны кэрдэн ыраастаатылар. Манна Аал Луук мас оннугар саҥа стела туруохтаах. Тутуулар уларыйыылара диэн бу арыы тыа оннугар манна биһиги билигин стеллабыт туруохтаах, Таатта Чурапчы диэн соруктаах. Ити стеллабыт билигин оҥоһулла сылдьар, размера 6 метрэ кэтиттээх, 3 метрэ 3 метрэ туоралаах уонна 12 метрэ үрдүктээх буолар. Ити стеллабыт тугуна хаҥа технологиянан оҥоһуллар, хаҥа материалынан ону ыраахтан көрдөххө били бухатыыр куйаҕын курдук кэлэбэчийэн көстүөхтээх диэн былаанныыбыт. Дьокуускайга мөлтөхтүк көрөр дьон ортотугар пауэрлифтиҥҥа Россия чемпионата саҕаланна. Манна дойду 16 регионуттан бастыҥ атлеттар күөн көрсөллөр. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйатынан Москваттан үрдүк категориялаах Кирилл Флегентов кэллэ. Санатан эттэххэ, ааспыт сылга чемпионат Челябинскай куоракка ыытыллыбыта. Манна уопсай 10 рекорд олохтоммута, быйылгы күрэх түмүгүнэн сүүмэрдэммит команда Россия чиэһин аан дойду чемпионатыгар көмүскүө. Маннык күүстээх командалар кэллэр, как Ханты-Мансийскайтан, Челябинская областан, Московская областан. Тон бары бу ыйааһын лидердары кыттыыны ыларылар кэллилэр. Билигин буллааны бу кыргыттар кыттан бүттүлэр. Оннотон уже биир кыһыл көмүстэннибит. Сонуннары түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Манчаары оҕонньулара буолара 100 күнүгэр аналлаах түмсүү төлкө төрдө дьоро тэрээһиҥҥэ ыҥырабыт. Үс чаастан Ойуунускай пааматынньыгар үөрүүлээх тэрээһин сомоҕолоһуу оһуохайа. Түөрт чаастан Саха театрыгар Манчаары оонньуутун өрөгөй ырыатын биһирэмэ, Таатта талааннаахтарын кэнсиэрэ. Саха спордун өрөгөйө 22 төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньуулара быйыл ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут ытык Таатта сиригэр-уотугар ыытыллыаҕа. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтии төрүттүүбүт. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ. Таатта улууһун баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Руслан Игнатьевич Захаров. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан, Руслан Игнатьевич. Дьэ, бу Манчаары оонньууларын ыытарга бэлэм бүгүҥҥү күннээххэ хайдаҕый? Оттон бу сайын от ыйын сэттэ күнүттэн от ыйын 12 күнүгэр дылы тапталлаах Тааттабытыгар бу 22 төгүлүн тыллар Баһылай Манчаары спартакиадата саха төрүт көрүҥнэригэр ыытыллыаҕа. Бу манна биһиги абаҕалаан бу үөрүүлээх көммүтүгэр 35 тыһыынчаҕа дылы ыалдьыты кэтэһэбит. Ол курдук кинилэр истэригэр 4200 иннэ кыттааччы уонна тэрийээччи кэлэрин былааннаан олоробут. Кинилэри биһиги 22 тэрилтэнэн 36 объегынан түһэрэбит диэн манна улахан былаан оҥоһуллан турар. Бу объектарбытын ремонт чааһыгар киирдэхпитинэ бу өрөспүүбүлүкэбититтэн быйыл Хэпкэ хаччы кэлэн алта объегы өрөмүөннээн эрэбит. Ол курдук күн бүгүн түөрт объекпыт уже контрага түһэсиллэн бу оҕо каникулларын туһанан уже үлэ аҕаланна. Манна оскуолалар уонна душа объектара оҥоһуллуохтара уонна икки уһуйааммытын бу бэс ыйыгар оҥоробут диэн былаанныыбыт. Оннуттан улахан тутууларга киирдэхпитинэ инвест программанан үбүлэнэн манна Таатта улууһугар икки улахан объект тутулла турар. Ол курдук многофункциональный оздоровительно-спортивный комплекс тутуллар. Бу комплекспыт уопсай иэнэ 8 квадратный метрэ икки этээстээх буолар. Бу манна бүгүк күн бүгүн ис өттүгэр отделка үлэтэ уонна электрика үлэтэ күүскэ бара турар. Объекпыт строительнай бырыһыана 85 бырыһыан оҥоһуллан турар диэн. Иккис объегынан манна үс тыһыынча олорор миэстэлээх стадиоммут буолар. Бу стадиоммут былырыын 95 бырыһыан барыта оҥоһуллубута гынан баран 5 бырыһыана билигин хаалан турар. Ити 5 бырыһыаныгар биһиги быйыл бу халлаан сылыйдаҕына сүүрэр дорожкатын тэлгээһинэ уонна кыра ситири үлэлэр оҥоһуллалларын былаанныыбыт. Бу икки объегы биһиги улахан тутааччыбыт производственный кооператив монтажник иилээн аҕалаан тута сылдьар диэн. Ону таһынан үтүө дьыала чэрчитинэн биһиэхэ былырыын хаччы кэлэн ипподроммутун үлэтин саҕалаабыппыт. Ипподроммутугар тыһыынча 24 миэстэлээх, олорор миэстэлээх трибуна тутуллубута, судейская вышка, туалеттар оҥоһуллубуттара. Быйыл иккис этабынан биһиги сүрүннээн ат сүүрэр дорожкатын оҥоруохтаахпыт, күрүө хаһаа тутуллуохтаах, иннэ сыана тутуу оҥоһуллуохтаах уонна аты тутар үс улахан хайыҥҥы конюшалары оҥоробут диэн былаанныыбыт. Ону таһынан бу Чөркөөхпүтүгэр федеральный проекка киирэн манна улахан спортивный хаала тута сылдьабыт. Бу хаалабыт модульнай типтаах бу түдөн бырыһыан билигин оҥоһуллан турар. Манна эттэххэ бу контракт чэрчитинэн бу объекпыт бэс ыйын бастыы күнүгэр дылы барыта үлэлэнэн бүтүөхтээх диэн. Ону тэҥэ улахан үлэлэр билигин кыраныыссабытыгар буолуохтара, Чурапчы Таатта кыраныыссатыгар. Онно бу ааспыт өрөбүллэргэ биһиги хобуотньуктаабыппыт. Итиннэ хас да бырайыагынан, хас да этабынан үлэ ыытыллар. Ол курдук упурдуор Бүлүү иннэ площадкатын оҥоруоҕа, асфальт ол иннэ тэлгиэҕэ, ону тэҥэ иннэ стелла оҥоһуллар, Чурапчы Таатта диэн уруктаах. Уонна биир улахан зонатынан иннэ парковай зоната буолуоҕа. Ити зоната эмиэ анал бырайыагынан оҥоһуллан тупсан бу биһиги границабыт барыта хаҥардыллыаҕа диэн этэбин. Уонна тыстыылла чааһыгар киирдэххэ бу федеральнай трасса кытыытыгар баар нэһилиэктэрбит бэйэлэрэ астыыллаларын эмиэ дизайн проегын оҥоттороннор проектарын билигин бүтэрэннэр итиннэ эмиэ ити ыстыыллалар хаҥардыллыахтаахтар диэн. баланныбыт. Кулун тутар отутус күнүгэр бу Манчаары оонньуулара ыытыллар күнэ буолара 100 күн иннинэ улахан тэрээһин бэлэмнииһи дьэрэбиккит дьэ ити туһунан баһаалыста сиһилии сырдатыра. Оттон бу ый кулун тутар отут күнүгэр бу сүүрбэккис төгүлүн ытыллар Манчаарыбыт оонньуутун спартакиадатын ытыллара 100 күн хаалбытыгар манна Дьокуускай куоракка биһиги хаста площадканан иннэ тэрээһиннэри ыытабыт. Ол курдук бу Саха театрын иннигэр баар иннэ болуоссакка биһиги улуу убайбыт Платон Алексеевич Ойуунускай памятнигын таһыгар иннэ бу оонньуубут 100 күнэ хаалбытын туоһулуур кнопка баттааһына тэрээһинэ ыытыллыаҕа. Иннэ доҕордоһуу оһуохайа буолуоҕа. Уонна Саха театрын иһигэр иннэ улахан культурнай мероприятиялар, выставкалар уонна атыы-тутуу ыытыллыаҕа диэн уонна Тааттаттан төрүттээх иннэ талааннаах дьоммут кэлэн кэнсиэр көрдөрүөхтэрэ. Ону таһынан манна Саха сиригэр бастакыннан бу Манчаары оонньуутугар оҥоһуллубут гимн ырыата ылланыаҕа диэн Манчаары оонньуутун брендбугун иннэ презентацията ыытыллыаҕа диэн. Ону таһынан биһиги студеннарбытын көрсүөхтээхпит. Биһиги уонна бу биир сэрии бэтэрээннээхпит Наум Трифонович Слепцов диэн кинини чиэстээн бочуоттаан эмиэ көрсүөхтээхпит. Уонна Таатта улууһун активын кытта эмиэ улахан манна кэпсэтиилэр ыытыллыахтаахтар диэн балаанныбыт. Онтон дьэ Манчаары оонньууларыгар бу ыалдьыттары көрсүү, түһэрии эмиэ биир сытыы боппуруоска киирсэрдии. Манна үлэ хайдах барарый? Манна бу көрсүүгэ биһиэхэ улахан подкомиссиябыт үлэлиир, оргкомитетынан манна улахан былааннар эмиэ тураллар. Ол курдук, эппитим курдук, биһиги 4200 киһини көрсүөхтээхпит. Ити дьоммутун ити эппитим курдук үрбэкки тэрилтэнэн 36 биэгинэн түһэрэбит. Ремонт үлэтэ иннэ хэбигэр оҥоһуллан бүтүөхтээх. Уонна тон нэһилиэктэригэр киирэр буоллахпытына, иннэ биһи түөрт нэһилиэги хабан дьону түһэриэхтээхпит. Дьэ уонна түгэнинэн туһанан дьоҥҥор-сэргэҕэр, биир дойдулаахтаргар туох диэн баҕа санааны уонна ыҥырыыны тиэрдиэҥ этэй? Тон бу кэлэр бу буолуохтаах уун тутар отут күнүгэр буолар тэрээһиммитигэр бу Туймаада хочотугар олорор Тааттаттан төрүттээх биир дойдулаахтарбытын кэлэн сынньанан сылдьан кыттан ыалдьыттаан ааһын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Махтал булуктун бүгүн сарсыарда кэлэн кэпсээбиккэр уонна ытык Таатта сиригэр сүүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньуулара үрдүк таһымҥа ыытылларыгар биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барабыт. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит, кэрэспэндьиэммит нутрициолог бырааһы кытта кэпсэттэ уонна эһиэхэ анаан туһалаах сүбэлэри ылла. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Үгүс эриэхэ бэйэтин састаабыгар быт, сыйыа бөлөх битэмииннэринэн, калийынан, белоктарынан, железаннан баай. Онон бүгүн эриэхэлэр тустарынан кэпсэтиэҕиҥ. Грецкэй эриэхэ оһоҕос үлэтигэр, мэйиигэ уонна сүрэх үлэлэрин бөҕөргөтөр туһалааҕынан биллэр. Бу эриэхэ иҥэмтиэлээх уонна туһалаах. Бастатан туран киһи мэйиитигэр маарынныыра мээнэҕэ буолбатах. Кини састаабыгар толору кыахтаах кислоталар бааллар. Онон киһи өйүн-санаатын тупсарар, грецкий орехаҕа железо баар буолан хаана аҕыйах эбэтэр анемиялаах киһиэхэ туһата үгүс. Миндаль элбэх Е битэмииннээх буолан киһи тириитигэр үчүгэй өрүтүнэн дьайар, бэл диэтэр кырдьыыны үмүрүтэр эбит. Ону таһынан миндаль магнийдаах буолан киһи ньиэрбэтин систиэмэтигэр эмиэ көмө буолар. Өскөтүн үчүгэйдик утуйбат, долгуйар буоллахха, бу эриэхэни сиэххэ сөп, өй үлэтигэр туһатын учуонайдар эмиэ бэлиэтииллэр. Макадамия диэн эриэхэ Австралияттан төрүттээх. Сүрэх, тымыр систиэмэтигэр олус туһалааҕынан биллэр. Кини састаабыгар арыылаах, алииновай, полиметиленовай кислоталардаах буолан, холестерины намыһатар үтүө дьайыылаах эбит. Ону таһынан оһоҕос үлэтигэр көмөтүн туһунан учуонайдар быһаарбыттар. Фисташка быар үлэтигэр көмөлөһөр, кини састаабыгар медь, фосфор, онтон да атын туһалаах кыра элеменнэр үгүстэр, өй уонна күүс үлэтин кэннэ сэниэ эбэр дьайыылаах эбит, ону таһынан харах көрөрүгэр мөлтүүрүн үмүрүтэр. Кешью эриэхэ бу битэмиининэн баай, ону таһынан железота үгүс. Онон сиэттэрэн өскөтүн хаана аҕыйах, ол эбэтэр анемиялаах дьоҥҥо туһалаах. Йодтаах буолан былдьархай үлэтин эмиэ бэрээдэктиир эбит. Ону таһынан кешью эриэхэ бэйэтин састаабыгар киһиэхэ биир күҥҥэ бэриллиэхтээх магний 73 быраһыанын илдьэ сылдьар. Күндү көрөөччүлэр, тускутугар туһаныҥ, ол эрэн бэрт сэрэхтээх буолуҥ. Тоҕо диэтэр, эриэхэ диэн аллерген продукта буолар. Онон хас биирдии киһиэхэ барсыбат. Айына Егорова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, марын эһиэхэ оонньуу билэрбиппит. Ол курдук, дьэ, Дыырай Бэргэн уонна үс төбөлөөх луо балык диэн ааттаах Бу саха циркэтигэр буолар дьүһүйүүгэ, туруорууга билиэт оонньотобут икки киһиэхэ уонна маарын ыйытыы биэрбиппит. Сөптөөх хоруйу? Биһиги тутан турабыт. Сөптөөх хоруй кэллэ. Ол курдук Аммаҕа 2024 сыллаахха турбут эбит. Манна сүрүн режиссерунан Сергей Васильевич Расторгуев туруорбут бу олоҥхо матыыбыгар олоҕурбут олус үчүгэй уоттаах-күөстээх туруорууну Амма нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ көрбүттэрэ аан бастакытын уонна бу кулун тутар отутус күнүгэр күнүс 12 чаастан буолар туруорууга күндү көрөөччүбүт эйиэхэ анаан биһиги билиэппитин тиксэриэхпит. Биэрии кэнниттэн эн хаһан хайдах хаска кэлэн ыларгын администраторбыт сиһилии кэпсиэҕэ, этиэҕэ. Онон олус үчүгэй туруорууну эн оҕоҕун кытта бараҥҥыт көрөөрүн диэммит этэбит уонна кыайыыгынан эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ маанатын аныыбыт. Сөп. Хатаска айар кут дьоллоох түһүлгэтэ уйгулаах туоната арылынна. 27 төгүлүн терпсихора бырааһынньыга буолан ааста. Кыайыы 80 сылыгар туһуламмыт маны сэргэ араас омук култууратын көрдөрөр үҥкүү-битии күрэһэ киэҥ географияны хабан үрдүк таһымҥа ааста. Хатастан кэлэр материалга. Хатастааҕы Тускул култуура киинэ уонна оҕо искусствотын оскуолатын хореография салаата терпсихора үҥкүү бырааһынньыгын үрдүк таһымҥа ыытта. Быйылгы күрэх уратыта диэн сирэй кыттааччылар күөн көрүстүлэр. Үҥкүү ансаамбыллара биэс категориянан улахан дьон оҕолор диэн арахсан, чахчы да чаҕылхай нүөмэрдэрин бэлэхтээтилэр. Мин бу типсихораҕа кыра эрдэхпиттэн үҥкүүлүүбүн бастакы кылаастан, онно билигин бэйэм как руководитель сылдьабын. Оҕолорум тустарыгар эмиэ бэйэм хайдах үҥкүүлээбитим курдук долгуйабын, кэтэһэбин. Сылын ахсын күүтүллэр үчүгэй баайы бырааһынньык типсихора конкурса. Бу конкурска мин уонтан тахха сыл жюрилаан кэллим. Уонна мин бэйэм күн бэйэм көрөрбүнэн буллаҕына сыл аайы хайдан иһэр, оҕолор үҥкүүлэр туруоруулара тупсан иһэр. Күрэс үс күн устата барда. Булуҥ, Үөһээ Халыма, Муома, Үөһээ Дьааҥы, Өймөкөөн курдук хоту сытар улуустартан, уопсайа 17 улуус кыттыылаах итиэннэ Монголия курдук тас дойдуттан кытары дьоҕурдаахтар, талааннаахтар муһуннулар. Мен бу Күлүмчээн ансаамбылыгар бастык астан үҥкүлүбүн. Мин хахалыы үҥкүүнү үҥкүлүбүн сөбүлүүбүн. Тоҕо этэрин сахалыы үҥкүү атын норуоттартан быдан атын туохпун көрдөрөр диye курдук. Онно бу мин үҥкүүнү өссө халгыы хайыннарым диэн эрэнэбин. Күрэс иһинэн тутатына мастер-класстар ыытылыннылар. Дьүүллүүр сүбэ, экспертэр кыттааччыларга сүбэ-соргу биэрдилэр. Манна кыттааччы көстүүмэ эмиэ сыаналанна, ис хоһоонугар тиийэ ырытылынна. конкурс атын конкурстартан уратыта диэн биһиги мин холобура бэйэм салайааччы да тэрийээччи да быһыытынан көрөрбүнэн наһаа чуоккай үрдүк таһымнаах конкурс. Ол иһин оттон элбэх киһи манна тыһыынчаннан кыттааччы тоҕуоруһара буолуо дии саныыбын. Өссө сайдарыгар баҕарабын, тэрийээччилэригэр уонна оттон саамай улахан махталбыт автор проегар биһиги долуннар ааттарыттан тиэрдэбит. Кыттааччылар кэрэхсэнэр хартыынаны, түргэн тэтими, айар дьоҕурун, эт-сиин өттүнэн кыахтарын көрдөрдүлэр. Үтүө үгэскэ кубулуйбут Терпсихора күрэһэ быйыл 27 төгүлүн ыытылынна. Саха сирин биир чаҕылхай күрэһэ салгыы үҥкүүнү таптааччылары түмэ, саҥа ааттары арыйа туруохтун. Дая Барашкова, Наталья Руфова, Саҥа күн, Хатас. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията сандал сааһы көрсө Мирнэй, Ленскэй оройуоннарынан айаҥҥа туруммута. Уонна бүгүн биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов Ленскэй оройуонун орто Наахаратыгар тиийэн турар уонна бүгүн биһиэхэ эфиргэ быһа холбонор. Дьулус үтүө сардынан тылы эйиэхэ биэрэбит. Үтүө сырдынан Нюргиана Аскалон, үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, баргытыгар астык, үүммүт күнү баҕарабыт. Чахчы биһиги Ленскэйгэ бу Орто Наахара сиригэр кэлэн турабыт. Бүгүн Орто Наахара уонна Чамча үлэлиэхпит. Бэҕэһээ Мирнэй улууһугар түмүктээппит үлэбитин, уонна түннэр айаннаан кэлэммит бу сиргэ үктэннибит. Уоннаттан бу Орто Наахара баһылыга Алексей Эдуардович Сиһилии нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын туһунан бу сырда кэпсиэҕэ. Үтүө сырдынан. Үтүө сырданан күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһини барыттан ити истиҥ эҕэрдэни ыытабын Ленскэй оройуон Ортонаахара нэһилиэгиттэн. Нэһилиэккит хаамай сүрүн дьарыга тугуй? Төһө киһилээхий? Нэһилиэкпит буланан биһиги Ортонаахара нэһилиэгэ икки дэриэбинэттэн турар, Чамча уонна Ортонаахара. Тоҕус үс кэриҥэ киһи олорор. Оттон сүрүн дьарыга булланан тыа хаһайыстыбатынан дьарыгырыы уонна оттон местный дьоннор промышленность көрүлүһи дьыллар бу. Бары бу Ленский района промышленный район болан, оттон бу вахтаннан эдэр ыччаттар бары үлүһи дьыллар. Ити ыччаттар диэтин төһө элбэхтэрий, төһө үлэ миэстэтэ баары, онно үлэлии кэлэр булактарынан хааччылыы хааччыйыы гинэтинэн хайдагый? Оттон бу манна улаанан элбэх улахан компаниялар бар буоланнар отой хааччылыылар үчүгэй үлэлэрэ толору үлэлээх оннотон хамнастарыгар той мыымматтар быһылааҕыттан оннотон үлэлии хамныы өрөбүл кэмнэригэр кэлэн дойдуларыгар таххан күүс көмө буолаллар вахтаннан диир дьоннор. Билигин биһиги бу оскуола иккис мэндэминигэр кэлэн турабыт. Дьэ, оскуола туһунан кэпсиэххэ соҕол үөрэнэрий. Оскуолабытыгар буллаҕынан нэһилиэкпитигэр уопсайа 36 оҕо үөрэнэр. Вот, онтон буллаҕынан 10 15 оҕото детсад детсадка бар үөрэнэр. Ол сылдьар. Онну буллаҕынан нэһилиэкпитигэр икки оскуолалаахпыт. Чамчаҕа уонна манна дии. Чамчаҕа уонна ман Ортонахара. Ол курдук нэһилиэкпитигэр икки культура киинэ үлэлиир турар. Онтон объекттарынан кэпсиир буллахханан библиотекалар икки библиотека үлэлии турар. Икки амбулаторный балыыһалардаахпыт. Ол курдук. Бу манна оскуола уонна манна ми уһуйаан бар, жолта школа сад диир курдук да. Манна булланан школа сад диэн буолар. Биир отсекпытын биһиги оҕо уһуйаана онно биэрэн турабыт. Хахалы үөрэтэ оҕолор. Аха, хахалы үөрэтэ. А туох эмэ маннык олох биле толору кыахтаах үлэлииргэ маннык кыһалҕа эн курдук бар да бэтэр барыта үчүгэй дөө. Отон тыа дьон быһыытынан аажуота барыта бэйэтэ бэйэтинэн кэминэн оттон аажуота хатыра булаайтан. Онно улахан ыархаттар диэн оттон хоччо курдуктар. Үчүгэй. Билигин буллаана биһиги өсөтөн биреме бар буллаана төннүөхпүт. Махтал эйиэхэ. Түмэлгэ киирэбит күн доҕоттор хас биирдэ оскуолаҕа билигин түмэллэр күүскэ сайдан үлэлииллэр. Манна жа биһигини Дарина бу үтүө сарда көрсөр. Үтүө сардан. Мин Аргунова Даринабын, уонна мин музей кружогар сылдьабын. Онно бүгүн мин кыратык музей туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Жа баһаалыста кэпсээ, туох түмэлгэ киирэн турабыт? Бу манна тох Ортонаахара музейын төрүттээччитэ Раиса Сергеевна Черепанова буолар. Уонна кини Биһи оскуолабытыгар 54 сыл үлэлээбитэ, онно саха тылын үөрэппитэ. Кини Саха Республикатын почетнай учуутала буолар. Онно биһиги оскуолабытыгар бастакы музейы арыйбыта. 1906 сыллардаахха кини музей кружогун арыйбыта уонна материал элбээн иһэн музей арыллыбыта. Уонна кини оскуола тоҕуон сылыгар «Живем и помним» диэн тыһыынча экземплярдаах кинигэни оҥорбута уонна ити кинигэ Москваҕа бэчээттэммитэ. Дальше халыҥ тастаах дии. Маннаттан бу туох кэпсэммитий, Дарина? Манна Туох кэпсэммитий? Туох туһунан били Нэһилиэк дьоно Урукку нэһилиэк туһунан. Дьэ, эн бу манна куруһуокка сылдьабын диэн диэтин дии, бу түмэл куруһуога диэн оччоҕуна үлэлиир эбии үөрэх курдук да. Тугун аатый манна? Биһиги манна били урут нэһилиэкпит били туохтарын Малын халын, малын халын историятын үөрэтэргит булу. Историятын үөрэтэбит. Онна манна өссө биһиэхэ Нью-Йорк үспүтүгэр мамонт уҥуоҕун булбуттара уонна барытын бэчээттээн испиттэр уонна музейга туспа кылааска хаалларбыттар. Ханна барый ол? Туох Бу турар дьиэ. Уох бу эһэ. Э бу эһэ. Онно бу буолуохтаах. Бу Уохтара. Дарина, хаамай өһөбүлүүр манна тугун баар да олох билэ. Э олох хараҕын харатын курдук харыстыыр экспонат диэххэ, эн тус бэйэҥ гиэнэ. Экспонат. Ханна баар көрдөрөр баҕалыста? Так. Наһаа улахан эбит диэн этиэххэ наада булар. Бу оскуола гиэнэ диэтэххэ, били ардыгар муннукка гинэрэ баар буолааччы диye. Диye? Муннук урукку чаһыылары иһин Онно били фотоаппараттары оннуктары. Бу фотоаппараттар үлэлииллэрэ да булуо да? Оттон уруккулар тоҕоону сылырдаахтын. Бу хаама хөбүллүүр тугунда фотоаппарат. Фотоаппарат да бу тугуйду. Плеер дие, плеер. Аха. Аа, үчүгэй дии. Уонна то бу манан элбэх киһи туттубут буолуохтаах дии. Үгүс дьон дьиэтигэр эмиэ баар буолуохтаах. Үрдэ үчүгэй. Дии. Билэҕин тугун? Саамай сөп фотоаппарат хаартыската дии. Былыргы тугу эмиэ бар. Ол өссө видеокамералар бааллар эбит. Видеокамералар бааллар. Онно урукку телевизордар бааллар. Ханна бар бу диэн? Бу бааллар. Онно бу баар өссө. Ээ, бу олох хас сыллаах эбитэ буоллар? Көрүн эрэ былыргы телевизор, күөх экран. Уонна чаһыылар бааллар, уонна били Радио. Иһит хомуос, бэлгэтэр мебельгэ тиийэ. Сөп, Дарин, а? Уонна биһиэхэ өссө манна значоктар бааллар. СССР саҕанааҕыта уонна били туох значоктар уонна знамялар. Коллекционердар көрөн олох харахтара халтарый буолуохтаах наһаа үчүгэй. Махтал Дарина ийэхэ үөрэхэр сиһини баҕарабыт. Бу курдук ото күлүм түгэҥҥэ биһиги ортон аахарыттан холбоннубут. Билигин биһиги чамчаҕайанныахпыт, онно эмиэ кэлэр чааска быһа холбонуохпут тылы Аскалонаан Юргянаҕа биэрэбин. Дьулус махтанабыт. Бу курдук биһиги биир идэлээхтэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрэ Ленскэй оройуонугар сүрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Дьулус эппитин курдук, кэлэр чааска эмиэ холбонууну кэтэһиҥ уонна баҕар биир дойдулаахтаргытын көрбүккүт буолуо. Онон маннык курдук кэрэхсэбиллээх үтүө түгэн биһиги олохпутугар үгүс буоллун диэн баҕарабыт. Биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн саҥа чааска үктэниэхпит. Күндү көрөөччүбүт бииргэ буолар, харыс сиргэ халбарыйыма. Үммүк күнү түн түстээтин, кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин, сырдыгы саҕар үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пиэригэр холбонон олороҕут. Үөрүү-көтүү үксээтин, кыайыы-хотуу элбээтин биһиги олохпутугар саҥа күн, саҥа былааннар, саҥа саҕахтар, үлэ күнэ, үөрэх күнэ, эбэтэр сынньалаҥ күнэ таһаарыылаах буоллун диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит хас биирдиигитигэр. Уонна туох эрэ умнуллубат үтүө түгэннэр үгүс буоллуннар. диэн үчүгэй санаабытын эһиэхэ ис сүрэхпититтэн тиэрдэн тураммыт бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 12 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Соҕуруу улуустарга 11, Илин эҥэр улуустарыгар 12, Бүлүү сүнньүнэн 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 15, Арҕаа улуустарга 12, Халман-Диир улуустарыгар 15, Дьааҥыга 19, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 22 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 23 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 11 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Драабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сарсыардааҥҥы сонуннары истиэххэ. Эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин үтүө хастарданан. Донецка Народнай Республиканы чөлүгэр түһэрилиэтигэр Уһук Илин 11 субъега бары кыттыыны ылаллар. Уһук Илин эрэгийэннэр 2022 сүүрбэ сылларга Донецка Республика 24 нэһилиэнньэлээх пуунугар 844 эбийиэги өрөмүөннээтилэр. 2025 сылга 232 тыһыынчаттан тахса киһи олорор ДНР алта муниципальнай тэриллиитин 22 нэһилиэнньэлээх пууннарыгар социальнай инфраструктураны чөлүгэр түһэриигэ үлэ былааннанар. Уопсайа 165 учаастакка үлэ ыытыллыаҕа, ол иһигэр түөрт балыыһа, 14 оскуола, 5 оҕо уһуйаана, 8 оҕо уонна спорт былаһаакка өрөмүөннэнэн, 135 тыһыынча квадратный метр суол уонна 5 аҥаар километр усталаах уу турбата оҥоһуллуоҕа. Бу сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн Россия олохтоохторо баан счеттарыгар эпэрээссийэлэри оҥорору бигэргэтэр итэҕэллээх киһини аныахтарын сөп буолуоҕа. Саҥа миэрэ чуолаан аҕам саастаахтарга туһуланар. Бу дьон харчы устуутугар, счеттан счекка харчы ыытааһыныгар көмө буолуохтара. Маннык миэрэ аҕам саастаах дьону түөкүттэттэн харыстыа, маны тэҥэ кэлиҥҥи өттүгэр ирдэбиллээх, көдьүүстээх буолуо диэн бэлиэтииллэр. Бүлүү куоратыгар үп-харчы өттүгэр сыһыаннаах улахан семинар буолан ааста. Манна Бүлүү, Үөһэ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар улуустарыттан уопсайа сүүстэн тахса буҕаалтырдар, үп үлэһиттэрэ итиэннэ баһылыктар кыттыыны ыллылар. Сүбэ мунньахха Саха Республикатын министрин солбуйааччы Варвара Иванова салайааччылаах бөлөх ааспыт 2024 сыл түмүгүн отчуоттаата. Маны таһынан судаарыстыба үбэ сөпкө тыырылларын, хааһына харчыта ханнык хайысхаларга туттуллубутун үлэ таһымын ырытан көрдүлэр уонна Федеральнай сокуоҥҥа саҥа киирбит саҥа уларыйыылары билиһиннэрдилэр. Бу контроллуур подразделение салайааччылар кэлэн ыттыбыт уонна уопсайынан сыалбыт задачабыт диэн олох сыыһа-халты бу үпкэ тутулууга тахсыбатын диэммит. Сүбэ мунньаххаттан ырыттыбыт бу кырдьык типичное нарушение уонна бу иһинээҕи хонтуруол туһунан уонна уопсайынан саҥа уларыйыы бөҕө таҕыста. Киин куоракка Олимпик здоровьеларынан хааччахтаах дьон профессиональнай маастарыстыбаларын чемпионата түмүктэннэ. Санаттахха, бөдөҥ тэрээһин кулун тутуруон сэтэтиттэн 24 күнүгэр диэри ыытыллыбыта, 300-тэн тахса кыттааччыны түмпүтэ. Олор ортолоругар оскуола оҕолоро, устудьуоннар, араас эйгэ специалистэрэ кыттыбыттара. Маны тэҥэ күһүс бөҕөнтөн тахса наставник эксперттэр уонна 60 сүрүн эксперттэр сыаналаабыттара. Күрэхтэһии 64 компетенциянан барбыта, маны ааһан Кыах фестивалын чэрчитинэн 5 компетенция киирбитэ. Бэлиэтиир эбит буоллахха, быйыл бырагыраамма 9 саҥа хайысханнан кэҥээбитэ. Чемпионат кыайыылаахтара бу сыл бүтүүтэ бүтүн Россиятааҕы күрэххэ республика чиэһин көмүскүөхтэрэ. Бу 10 сыл иһигэр биһиги компетенцияларбыт хас да төгүл элбээтэ. 10 сыланнараат түтүгэр барыта 5 компетенция этэ, билигин 65. 10 сыланнараат түтүгэр сүүрбэ киэрэ кыттыылаах этэ, билигин 367 муниципальнай этаптаах үөрэх тэрилтэлэрин истэригэр эмиэ этаптар буолаллар. Инньэ гынаммыт биһиэхэ бу устудьуон даҕаны оҕолорбут, школьниктар даҕаны уонна үлэлиир дьоннор кэлэн кыттыыны ыланнар бу хаамай күүстээхтэрин, профессионалларын буллубут. Сонуннары түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл устуудьуйабытыгар үөрэ-көтө бука барыгытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт уонна бу чааска ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Ол курдук быйыл аан бастакытын бүтүн Арассыыйатааҕы ураты оҕолорго аналлаах спартакиада ыытыллаары турар. Бу туһунан бу чааска кэпсэтэбит. Биһиэхэ Дьокуускайдааҕы адаптивнай үөрэхтээһин комплексын дириэктэрэ Ольга Адамова ыалдьыттыыр. Итиэннэ бу оскуола физкультураҕа учуутала Юрий Ощепков. Үтүө сарсыарданан. Үтүө ыалдьыттар. Дьэ, бу анал Олимпиада бу Арассыыйаҕа улахан хамсааһын буолар буллаҕа дии. Уонна Саха сиригэр эмиэ балысханнык сайдан турар, уонна эһиги эмиэ тус бэйэҕит кылааккыт онно сүҥкэн диэн бэлиэтиэх тустаахпыт. Дьэ, бу буолаары турар тэрээһин туһунан сырдатыахха иҥэрэ. Үтүө күннэн төгүл Россиятааҕы анал олимпиада аан бастакы бу Саха сиригэр 2019 сыллаахха Федосия Васильевна Габышева көҕүлээһининэн Верхоянскай куоракка «Покорители холода» диэн фестиваль чэрчитинэн региональнай отделение тэриллибитэ. Бу хамсааһын доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору спортка угуйар, сайыннарар, оннуттан кинилэр киэҥ эйгэҕэ тахсалларыгар бу олоххо бэлэмнээх буолалларыгар, ситиһиилээх буолаллара сүрдээх көмөлөөх дии саныыбын. Оттон биһиги оскуола 2020 сылтан бу анал олимпиадаҕа тирэх оскуола буолабыт. Ол чэрчитинэн адаптивнай спортка үрдээх элбэх тэрээһиннэри тэрийэбит. Онуттан быйыл Саха сиринээҕи анал олимпиада Россия сүүрбэ бастыҥ регионнарыгар киирэн Инклюзивный спорт без границ диэн федеральнай проекка кыттан, кыайан грантылар ситистибит. Ол чэрчитинэн бу аан маҥнайгытын бу республикаҕа спартакиада тэрийэн эрэбит оҕолорго биэс көрүҥҥэ бүгүн ол эбэтэр кулун тутар хүрбалта күнүттэн хүрбаҕас күннэригэр дылы Дохсун спортивнай комплекска уонна СВФУ спортивнай саалатыгар буолуохтара. Пауэрлифтиҥҥа, чэпчэки атлетикаҕа, бадминтоҥҥа, мини-футболга уонна остуол тиэнһигэр. Оттон уопсайа бүгүҥҥү туругунан сэттэ улуустан, оннуттан Дьокуускай куораттан аҕыс хамаанда кыттыаҕа, үсчэкэ спортсменнары күүтэбит. Оннуттан Бу тэрээһини Ил Түмэн председателин солбуйааччы Афанасий Семенович Владимиров салайыытынан спорт уонна үөрэҕирии министерстволара, оннуттан республикатааҕы адаптивнай центр, юные якутяне, оннуттан биһиги оскуола бары кыттыһан тэрийэ сылдьыбыт. Онуттан түгүннэн туһанан махталбытын этиэхпитин баҕарабыт биһиги спонсордарбытыгар. Ол курдук республикатааҕы Фонд развития предпринимательства салайааччытыгар Петр Федорович Максимовка уонна Алмазы баары салайааччытыгар Алексей Алексеевич Окоровка. Тоҕунна бу спартакиадаҕа биһиги күүтэбит Москва куораттан Россия анал Олимпиада генеральный директорын маҥнайгы солбуйааччытын Аракова Мария Сергеевнаны. Кини кэлиэхтээх, кыттыыны ылыахтаах уонна бу спартакиада чэрчитинэн сарсын 11 чаастан отчетно-выборная конференция буолуохтаах ыалдьыттарга. Сөп. Дьэ, Юрий Иванович, бу спартакиада хаамыытын, ис хоһоонун, барылын кэпсиэн ырдатыан да, хайдах ааһый? Бу Россиятааҕы анал специальный олимпиада Саха сиригэр сайыннарар туһуттан биһиги декабрьтан семинардары ыыттыбыт элбэх Саха сирин физкультуристаларыгар Ону сүрдээҕин физкультуристаллара сэҥээрэн барбыттара. Онно бу бэйэлэрин улуустарыгар оҕолору бэлэмнээннэр бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ 92 спортсмен кытта кэлэр. Уонна 26 тренер, 26 судья бар буолуо. Уонна отучча волонтер кыттыаҕа. Онон сүрдээх ону таһынан семинардар буолуохтара усталларга. Бу Саха сиригэр бу специальная олимпиада сайдыыта сүрдээҕин бу кэнники бириэмэ хамсаан эрэр. Улуустарга да буолар. Биһиэхэ куоракка даҕаны тэрийэбит араһаны семинардары. Ол иһин билигин бу именно бу биһиги спартакиадабытыгар Сүрдээх бу көрүҥнэринэн кыттаннар хаамай үчүгэй күүстээх спортсменнары мунньаммыт биһиги Россияҕа баран кыттыахтаахпыт. Бастакындан буоллаана бу Махачкала куоракка мини-футболга буолуохтаах күрэхтэһии. Онно уже кэлэн турар туохпут приглашение онон биһи онно баран барабытыгар эмиэ күүстээх футболга эмиэ күүстээх хамаанданы оҥоруохтаахпыт. Ол сыалыттан бу бүгүн спартакиада буолуохтаах хахайрыгар. Юрий Иванович, эн опыттаах тренер буолаҕын бу эйгэҕэ, опыттаах учуутал буолаҕын уонна кырдьык бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн эйигиттэн элбэх киһи холобур ылар буолуохтаах. Төһөрөөх элбэх оҕоҕо бу кыайыы өрөгөйүн бэйэҥ иитэн-такайан аҕалбыккыный, төһөлөөх элбэх киһини дьоллообуккунуй холобура бу бэйэҥ опуккуттан бэрсэҥҥин. Дьэ, маннык ыйытыылаахпын. Маннык тэрээһин бу оттон хааччахтаах оҕолорго туох суолталааҕый? Отто бу доруобуйанан хааччахтаах оҕолорго бу кинилэргэ стимул буолар. Кинилэр бэйэлэригэр эрэбил үөскүүр. Маннык улахан күрэхтэһиилэргэ кыттан киниэхэ эрэбил буолан уонна үрдүк бу Россия таһымыгар таххыбыт оҕо олох туста уларыйар. Онон биһиги мин оттон бэйэм практикабынан этиэм этэ миин кытта билигин сэргэ үлэлии сылдьар коллегалаахпын. Спецолимпиадаҕа эмиэ маннык пауэрлифтинг көрүҥнэргэ кыттан эмиэ үрдэҕин улахан ситиилэри аҕалбыта Россия үрдүнэн. Онон билигин буоллаан оттон коллега буола сылдьар. Ити эмиэ стимул буолар оҕо дальнейшем үөрэнэригэр даҕаны, олоҕор даҕаны улахан онтон социализация бараллар буолла дии. Маны дьону кытта общение уонна ситиһии кинилэри кынаттыыр. Онотон биһиги республикабытыгар бу доруобуйаларын хааччахтаах ураты оҕолор ситиһиилэрэ, көхтөрө олус диэн үчүгэй, таһымнара үрдүк. Биһиэхэ эмиэ биэриибитигэр хаста даҕаны кэлэн манна бэйэлэрэ ыалдьыттаан, ситиһиилэрин туһунан кэпсээн-ипсээн, үөрдэн-көтүтэн барбыттара. Өссө даҕаны оттон бу күрэх спартакиада кинилэргэ эрэли кыаҕы биэриэ, үөскэтиэ диибит уонна оҕолорго ситиһиини баҕарабыт. Билигин күстээхтик бэлэмнэ сылдьар буолуохтаахтар. Бүгүн ассырда кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, киэҥ далааһыннаахтык бу спартакиада аан бастакытын ыытылыннын, ситиһиини баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Махтал. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Онтон дьэ биһиги билигин Сунтаар улууһун дьонугар-сэргэтигэр туһаайыылаахпыт. Ол курдук кулун тутар 29 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Күн дьоно диэн норуоппут үөскээбит историятын, култууратын, өбүгэ үгэстэрин историческай чинчийиилэргэ олоҕуран сырдатар ырыалаах, үҥкүүлээх, уоттаах-күөстээх, аныгылыы форматтаах этно-фольклорнай дьүһүйүү буолаары турар. Билиэттэр бэлиэр атыыга тахсыбыттара Сергей Зверев-Кыыл Уолун аатынан улуустааҕы норуот айымньытын киинигэр уонна онлайн атыыга бааллар. Пушкинскай карта үлэлиир. Онон Сунтаар улууһун дьоно-сэргэтэ эһиги олус үчүгэй күн дьоно диэн туруорууга баран сынньанын, дуоһуйун. Күндү көрөөччүлэрбит, быйыл биһиги дойдубутугар сүрдээх суолталаах сыл буолар. Ол курдук, 1945 сыллаахха уһун унньуктаах уоттаах сэрии кэнниттэн кэлбит хара уулаах кыайыы, улуу кыайыы 80 сыла буолар. Дьэ уонна түгэнинэн туһанан бу биһиги бука бары бэтэрээннэрбитигэр, дьоруойдарбытыгар, тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии оҕолоругар сүгүрүйэрбитин күннэтэ бэлиэтии сылдьыаххайыҥ уонна биһиги биэриибит эмиэ онно кыттыһар. Ол курдук биһиги биэриибитигэр бу кыайыыга аналлаах араас рубрикалар элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ бу Сэбиэскэй Союз дьоруойдарын туһунан буолар. Дьэ, биир оннук хорсун хоодуот буойуммут туһунан анал таһаарыыны кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Михаил Михайлович Космачев 1945 сыллаахха кулун тутар сүрбэ төрдүс күнүгэр СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан бойобуой сорудахтары уһулуччулаахтык толорбутун уонна хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин гвардия старшай сержаныгар Космачев Михаил Михайловичка өлбүтүн кэннэ Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Михаил Михайлович Космачев 1920 сыллаахха алтынньы 15 күнүгэр Чернецкай дэриэбинэҕэ билиҥҥинэн Ленинград уобалаһыгар төрөөбүтэ. Сэттэ кылаас үөрэхтээх 1939 сыллаахтан Саха сиригэр Алдаҥҥа Якокут электростанцияҕа слесарь-монтажнигынан үлэлээбитэ. 1942 сыллаахха муус устарга Алдан оройуонун военкоматынан Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыта, танк-механик ыытааччытын идэтигэр үөрэммитэ. 1943 сыл саас фроҥҥа баран Воронежскай Касторненскай операцияҕа Курс тоҕойун кыргыһыытыгар Украинаны босхолооһуҥҥа кыттыбыта. 1944 сыл сайын Румынияҕа Яско-Кишиневскай операция кыргыһыыларыгар хорсуннук сэриилэспитэ бэлиэтэммитэ. 1944 сыл атырдьах ыйын 24-сүрбэ ахсыс күннэригэр Румыния куораттарын иһин киирсиигэ өстөөх алта орудиетын эспитэ, элбэх өстөөҕү кыргыбыта. Михаил Космачев тааҥката Сирия төрүһү туоруур муостаннан бастакыннан тоҕо анньан тахсан, өстөөх артиллериятын батареятын уонна хараабылын эһэн, муостаны көмө күүстэр кэлиэхтэригэр диэри туппута. 1944 сыл ахсынньы сүрбэ үһүс күнүгэр Словакия Сакалаш нэһилиэнньэлээх пуун аттыгар сүрбэ иккис гвардейскай танковай бригада экипаһа, ол иһигэр Космачев сураҕа суох сүппүтэ. Өстөөх снаряда Космачев танкатыгар түбэһэн, умайан, өлбүтүнэн ааҕыллар. Биһиги Сахабыт сирэ урут-уруккаттан киэн туттар тэрилтэлэрдээх, олортон биирдэстэрэ Саха бриллиантовай циркэтэ буолар. Дьэ, бу циркэ уһук хоту дойдуга хайдахтаах курдук элбэх артыыһы, хайдахтаах элбэх курдук бу көрөөччүлэри мунньан саха култууратын билиһиннэрэ сылдьарый. Онон бу циркэ сайдарыгар, аатырарыгар бэйэтин сүҥкэн кылаатын киллэрбит чулуу киһибит, бука бары убаастыыр, таптыыр артыыспыт, Арассыыйа үтүөлээх артыыстара Марфа уонна Сергей Расторгуевтар буолаллар. Онон бу Марфа Колесова Расторгуева быйыл төрөөбүтэ 75 сыла буолар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Саха судаарыстыбаннай циркэтин дириэктэрэ уонна уус-уран салайааччыта Сергей Расторгуев уонна Саха судаарыстыбаннай циркэтин режиссера Фекла Колесова Попова. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Олус үчүгэйдик сандааран биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыт быһыытынан кэлбиккитигэр махтанабыт. Онтон дьэ Сергей Васильевич, эһиги эн кэргэҥҥинэн Марфа Петровналыын бу сахабыт сиригэр цирка ускуустубата сайдарыгар улахан кылааты уонна дьэ манна күскүрүлэспит дьон буолаҕыт. Онон онуттан бу сахалартан аан бастакынан бу саха тойугун саха фольклорун Марфа Петровна аан дойдуга аатырдыбыта диэн биһиги истэн көрөн билэбит. Уонна Марфа Петровна туһунан истиҥник хайдах ахтан этэй? Топсуну кылгастык эттэххэ дорооболорун саас кэлбитинэн опсуну эттэххэ кылгастык эттэххэ дьон опсуну билэллэр. Марфа туһунан 72 сыллаахха баран Москва Всероссийская творческая мастерская эстрадное искусство диэн эстрада 72 манныгы бөлөх бүтэрбитэ. Онно бүтэһик программа бүтэһиккэ буолана көдүрэллэр улахан народный артист сыр Иосиф Михайлович Туманов кэлэн талбыта Марфаны. Ол онно буолана 200 чике 200-тэн тахса киһи буолан Советский Союз биһин сылын туоларыгар улахан концерт тонопсайынан бэлэмнэнэн буолбута. Ол онно Марфаны талан 6 тыһыынча миэстэлээх маннык спорт дворыгар Парижка. Ол онно тиийэн соҕотаан тахсан 70 представление, представление улахан концерттар була. Мастера искусств Советский Союз туох баар чулуу артыыстара, коллективтара кыттан, ол быстырыр ол Марфа кыттыбыта. Хомуска үөрэтэ уонна тойуктуур этэ. Ол онон бастакынан кини саха тойугун онно хомуһун көрдөрбүтэ диэххэ аан дойдуга. Онтон дьэ бу циркэ сайдарыгар холобура бу үгүстэр өйдүүр буолуктаахтар тоҕус сылларга холобура бу циркэ дьиэтэ бу олох атын сиргэ баар этэ дии холобура ити Аюнского оройуон. Онтон эһиги бу бэйэҕит санааҕытын көмүскээҥҥит, туруорсаҥҥыт бу сабыс саҥа дьиэни дьэндэппиккит бу республика салалтатын өйөбүлүнэн онуттан бу сыллар тухары түмүк анааҕытын хин кэлбит буолуктааххын баҕа санааҕытын ситтигит туо. Туопсынан аннык 72 сыллаахтан саҕалаан үлэлээн Сахарин уонна аан дойдуга биһинчэ дойдуга сылдьыбыппыт. Советский Союз ол бириэмэтигэр биһиэхэ талан үлэлээн илдьэллэр этэ. Бастаан Марфа сылдьар этэ. Онтон мин холбоспутум. Онтон иккиэн сылдьыбыппыт. Синтез театр ойуун бөлөҕү тэрийбиппит. 90 сыллаахха, 19 сыллаахха онтон дьэ ол Михаил Ефимович Николаев өйөөн циркэ тэриллиэн сөп диэн маннык санаа кэлэн 94 сыллаахха циркэ тэриллибитэ. Ол онно ол эргэ дьиэҕэ олорбуппут. 10 сылы быһа Аюнская 8/2. Ол онно эмиэ ол Штыров Вячеслав Анатольевич онно кэккэ бэйэбит билэр биссэр табаарыстарбыт көмөлөһөннөр дьиэ бэриллибитэ. 10 сылы быһа онно цирка бу бачча кыра республика куораппытыгар наада диэн дакаастыы сатаабыт. Онуттан бу кулун тутар үһүс күнүттэн алтыс күннэригэр күнүгэр диэри Марфа Петровна Колесова Расторгуева 75 сыллаах сылыгар анаан дьэ улахан мамонтенок 2025 диэн декада тэрийэн эрэҕитти. Бу туһунан баһаалыста Феокла көрөөччүлэргэ билиһиннэр сырдат. Үтүө сарсыарданан көрөөччүлэргэ барыгытыгар. Биһи буллаҕына бу 75 сылыгар анаан декада тэрийэн эрэбит циркабытыгар. Үһүс чыһылаҕа буллаҕына биһиэхэ буолар туох концерт буолар. Киэһэ 7 чаастан Марфа диэн. Онно буллаҕына эстрада 72 чаҕылхай холустара Владимир Заболоцкай, Ксения Абрамова, Евдокия Ларионова, Елизавета Романова, Аграфена Кузьмина кэлиэхтэрэ, ыалдьыттыахтара. Ону туран биһиэхэ биллэр биһиэхэ биллэр ведущайдарбыт буоллаҕына буолуохтара Владимир Индигирский, Александр Бурнашов, онно Надежда Дмитриева. Онно өссө кэлиэхтэрэ биһиэхэ артыыстартан Күннэй, Дима Потапов, Алексей Потапов кинилэри кытта биһиги Марфа Петровнабыт үчүгэйдик алтыһар этэ, барыларын кытта чугастыы, билиэманнык чугастыы юбилейнай урукку концерттарын иин бартыгар кинилэр биһиэхэ кыттыыны ылаллар этэ. Ол иһин биһиги итинник артыыстары барыларын түмэммит улахан маннык биэчэрбитин тэрийэн эрэбит. Ону кытта биһиэхэ ким кэлиэхтээх дии Сахая Алексей Алексей Екатерина Егоровтар Владимир Еремеев, Эстрада 72 бары кытталар Ксения Абрамова, Ларионова, Елизавета Романова. Улахан инник как тох оннук уютнай диэбит курдук били Марфа Петровнаны санаан анаан хайаан оннук биэчэр тэрийэн эрэбит. Ол таһынан буллаҕына биһиэхэ республиканскай мамонтенок буолар. Марфа Петровна кыра оҕолору били цирковой искусствоҕа били маннык хайыыр этэ. Үөрэтэр этэ. Оттон маннык тох куратор диэбит курдук, духовный наставник диэбит курдук, ити бастакы иккис, үһүс поколение Кытайга баран үөрэммит оҕолорго барыларыгар иккис ийэ буолан кини барыларын маннык түмэн диэбит курдук дии. Ол иһин бу мамонтенога эмиэ биһиги наһаа хайыбыт, өрө тутабыт, декадабытыгар киллэрэн биэрдибит. Тоҕо диэтэххэ, Марфа Петровна бу кыра оҕолору вообще детской цирковой студиялары маннык өйүүр. Оннон таһынан биһиэхэ круглый стол буолуоҕа. Круглый столга буоллаҕына биһиги Марфа Петровна культураҕа, искусствоҕа били хайаабыт туоҕун түмэн. Выставкалаах библиотека был. Туох мустуу буолуоҕа. Онно холобур туох кэпсэтии хэп. Онно буоллаҕына алтыс чыһылаҕа биһиги бу үһүс чыһылаҕа буолар концертнай программабытын барытын Майаҕа, Мэҥэ Хаҥаласка Марфа Петровна дойдутугар Ходулап аатынан кулуупка концерын эмиэ повтордаан көрдөрөбүт. Дьэ уонна кырдьык бу сөпкө этэн аһардыҥ Марфа Петровна бу цирка коллективын оҕолорум диэн ааттыыр этэ дии. Уонна олох дьиэ кэргэн курдук тутар этэ бу коллективы. Онон бу тэрээһиҥҥэ биир-икки тылынан баһаалса өссө төгүл ыҥырыаххайыҥ хаһыс чыһылаҕа ханна? Муус устар үс чыһылатыгар ол киһи сэттэ чаастан буолар. Да топсанан бу режиссер да быһыытынан, биһи коллектив да быһыытынан хас биирдии проекторбытын уратытык көрдөрө сатыыбыт. Ол онно эмиэ үрдээн интэриэһинэй киэһэ буолуо диэн эрэнэр эбит, онно күүтэбит барыларын. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн хассыарда кэлэн кэпсээн, ипсээн, сырдатан барбыккытыгар махтанабыт. Тэрээһиҥҥит, декадаҕыт бу улахан фестивальгит киэҥ далааһыннаахтык. Ол быһыгар дыры бэргэн эмиэ болар. Ол программа эмиэ бар. Айаан даҕаны көрүөхпүт. Махтал булуктун. Ситиһилээх күнү. Махтал. Үтүө хассарданан эфиргэ Саха сир информационнай биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин. Саха сирэ кытыгынча сүрбэ сыл түмүгүнэн Уһук Илин эрэгийиэннэрин иһигэр нэһилиэнньэ кутуллан киириитигэр үс бастыҥ иһигэр киирдэ. Саха сиригэр ааспыт сылга бүөхөн тыһыынча 700 киһи киирэн иккис миэстэни ылла. Маҥнайгы миэстэҕэ Приморскай, үһүскэ Хабаровскай кыраайдар. Маны тэҥэ республика оҕо төрөөһүнүгэр Уһук Илиҥҥэ инники күөҥҥэ сылдьар. 2 тыһыынча сылтан саҕалаан ааспыт сылга диэри нэһилиэнньэ үс сылай алта дэһэтэй бырыһыанынан улааппыт. Ил Дархан саҥа сылга бастакы республикаҕа национальнай социальнай көҕүлээһини киллэрэр сэбиэт мунньаҕын ыытта. Манна стратегическай көҕүлээһиҥҥэ саҥа бырайыактары олоххо киллэрэр ааҕыныстыба салайааччыта Ольга Курилова Уһук Илин федеральнай уокуругар ааспыт сылга олох хаачыстыбатын рейтинин билиһиннэрдэ. Манна Саха сирэ 46 миэстэттэн 26 миэстэҕэ тахсыбытын бэлиэтээтэ. Ил Дархан нэһилиэнньэ олоҕо өссө тупсарыгар бу хайысхаҕа үлэни өссө күүһүрдэн наадатын бэлиэтээтэ. Сааскы уһун өрөбүллэри туһалаахтык. Дьокуускай куорат тохсус уонна 11 кылааһын оҕолоро химияҕа эбии дьарыктаналлар, преподавателлэр сүбэлэринэн уопут оҥороллор. Маны таһынан муус устар онус күнүттэн университекка Хардыы диэн куйаар ситиминэн үөрэх саҕаланыаҕа. Манна 11 кылаас үөрэнээччилэрин естественно-техническэй хабааннаах алта предмеккэ уһуйуохтара. Ол уратыта диэн оҕолору преподавателлэр эрэ буолбакка, устудьуоннар эмиэ үөрэтиэхтэрэ. Саха сиригэр специалисттары инженерный уонна техническэй специальностаах кадрдары таһаарарыбыт бу маннык проект би олоххо киллэрдибит. Оҕолорго бу проект босхо, ону төрөппүттэр баһаалыста киирэн көрүн сайтпытын. Регистрациябыт муус устар үһүс чыһылатыгар дылы буолу. Таатта улууһун салалтата, Ытык Күөл тэрилтэлэри уонна Тыараһа олохтоохтору кэлэр сайын буолуохтаах Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнэн Таатта Чурапчы быысаһыытыгар субуотунньукка таҕыстылар. Конкурс биллэриллибитигэр Саяна Доргуева бырайыага кыайан, улуус 14 нэһилиэгин сырдатар Моҕол ураһа ис тутула оҥоһуллуохтаах. Маны таһынан алгыстанар, арчыланар сир баар буолуоҕа, оттон олоҥхоһут оҕонньор мэҥэ билиэтэ өрөмүөннэнэн саҥардыллыахтаах, күрүө-хаһаа эмиэ саҥаттан тутуллуохтаах. Субуотунньукка эр дьон Бүлүү айан суолун салалтатын бырайыагынан суол кытыытыгар баар арыы тыаны кэрдэн ыраастаатылар. Манна Аал Луук мас оннугар саҥа стела туруохтаах. Тутуулар уларыйыылара диэн бу арыы тыа оннугар манна биһиги билигин стеллабыт туруохтаах, Таатта Чурапчы диэн соруктаах. Ити стеллабыт билигин оҥоһулла сылдьар, размера 6 метрэ кэтиттээх, 3 метрэ 3 метрэ туоралаах уонна 12 метрэ үрдүктээх буолар. Ити стеллабыт тугуна хаҥа технологиянан оҥоһуллар, хаҥа материалынан, ону ыраахтан көрдөххө били бухатыыр куйаҕын курдук кэлэбэчийэн көстүөхтээх диэн былаанныыбыт. Дьокуускайга мөлтөхтүк көрөр дьон ортотугар пауэрлифтиҥҥа Россия чемпионата саҕаланна. Манна дойду 16 регионуттан бастыҥ атлеттар күөн көрсөллөр. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйатынан Москваттан үрдүк категориялаах Кирилл Флегентов кэллэ. Санатан эттэххэ, ааспыт сылга чемпионат Челябинскай куоракка ыытыллыбыта. Манна уопсай 10 рекорд олохтоммута, быйылгы күрэх түмүгүнэн сүүмэрдэммит команда Россия чиэһин аан дойду чемпионатыгар көмүскүө. Маннык күүстээх командалар кэллэр, как Ханты-Мансийскайтан, Челябинская областан, Московская областан. Тон бары бу ыйааһын лидердары кыттыыны ыларылар кэллилэр. Билигин буллааны бу кыргыттар кыттан бүттүлэр. Оннотон уже биир кыһыл көмүстэннибит. Сонуннары түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Сырдыгы саҕар сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии биэриитин үлэтин салгыыр. Республика үрдүнэн бу күннэргэ сүрдээх үчүгэй тэрээһин бөҕөтө буола турар. Олортон биирдэстэрин бу түгэҥҥэ биһиги көрөн-истэн ааһыаххайыҥ. Ол курдук Хатас нэһилиэгэр айар кут дьоллоох түһүлгэтэ уйгулаах туоната арылынна 27 төгүлүн Терпсихора бырааһынньыга буолан ааста. Кыайыы 80 сылыгар туһуламмыт эбит, маны сэргэ араас омук култууратын көрдөрөр үҥкүү-битии күрэһэ киэҥ географияны хабан үрдүк таһымҥа ааста. Хатастан кэлэр матырыйаалга көрүөххэйиҥ. Хатастааҕы Тускул култуура киинэ уонна оҕо искусствотын оскуолатын хореография салаата Терпсихора үҥкүү бырааһынньыгын үрдүк таһымҥа ыытта. Быйылгы күрэх уратыта диэн сирэй кыттааччылар күөн көрүстүлэр. Үҥкүү ансаамбыллара биэс категориянан улахан дьон, оҕолор диэн арахсан, чахчы да чаҕылхай нүөмэрдэри бэлэхтээтилэр. Мин бу терпсихораҕа кыра эрдэхпиттэн үҥкүүлүүбүн бастакы кылаастан, онно билигин бэйэм как руководитель сылдьабын. Оҕолорум тустарыгар эмиэ бэйэм хайдах үҥкүүлээбитим курдук долгуйабын, кэтэһэбин. Сылын ахсын күүтүллэр үчүгэй баайы бырааһынньык терпсихора конкурса. Бу конкурска мин уонтан тахха сыл жюрилаан кэллим. Уонна мин бэйэм күн бэйэм көрөрбүнэн буллаҕына сыл аайы хайдан иһэр, оҕолор үҥкүүлэр туруоруулара тупсан иһэр. Күрэс үс күн устата барда. Булуҥ, Үөһээ Халыма, Муома, Үөһээ Дьааҥы, Өймөкөөн курдук хоту сытар улуустартан, уопсайа 17 улуус кыттыылаах итиэннэ Монголия курдук тас дойдуттан кытары дьоҕурдаахтар, талааннаахтар муһуннулар. Мен бу Күлүмчээн ансаамбылыгар бастык астан үҥкүлүбүн. Мен хахалы үҥкүн үҥкүлүбүн сөбүлүүбүн. Тоҕо этэрин сахалыы үҥкүү атын норуоттартан быдан атын туохпун көрдөрөр диye курдук. Онно бу мен үҥкүүнү Өссө халгыы хаайыннарыам диэн эрэнэбин. Күрэс иһинэн тутатына мастер-класстар ыытылыннылар. Дьүүллүүр сүбэ, экспертэр кыттааччыларга сүбэ-соргу биэрдилэр. Манна кыттааччы көстүүмэ эмиэ сыаналанна, ис хоһоонугар тиийэ ырытылынна. Бу конкурс атын конкурстартан уратыта диэн биһиги мин холобура бэйэм салайааччы да тэрийээччи да быһыытынан көрөрбүнэн наһаа чуоккай үрдүк таһымнаах конкурс ол иһин оттон элбэх киһи манна тыһыынчаннан кыттааччы тоҕуоруһара буолуо дии саныыбын. Өссө сайдарыгар баҕарабын, тэрийээччилэригэр уонна оттон саамай улахан махталбыт автор проегар биһиги долуннар ааттарыттан тиэрдэбит. Кыттааччылар кэрэхсэнэр хартыынаны, түргэн тэтими, айар дьоҕурун, эт-сиин өттүнэн кыахтарын көрдөрдүлэр. Үтүө үгэскэ кубулуйбут Терпсихора күрэһэ быйыл 27 төгүлүн ыытылынна. Саха сирин биир чаҕылхай күрэһэ салгыы үҥкүүнү таптааччылары түмэ, саҥа ааттары арыйа туруохтун. Дая Барашкова, Наталья Руфова, Саҥа күн, Хатас. Юрист сүбэтэ түһүмэхпитигэр киирэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр, бука бары күүтэр, көһүтэр уонна сөбүлүүр юриспыт Тихон Дармидонтов. Үтүө сырдынан. Үтүө сырда. Дьэ бүгүн темабыт сааскы ириэрии содулларыттан харыстаныҥ диэн буолар. Тоҕо диэтэххэ бу кырдьык улахан кыһалҕа, холобура хаар түһэрэллэр, киһи төбөтүгэр муус кэлэн түһүөн сөп. Онно туох диэн этиҥ этэй? Үтүө күнүнэн. Ото саас буолан күн уһаан, сандааран, муус чопчу даҕаны, хаарбыт даҕаны боппуруостар эмиэ сытыытык тураллар диэххэ наада. Ол курдук ханнык эбит дьиэҕэ, уокка, офиснай даҕаны дьиэ-уот буоллун, Ити муус чопчулар улахан баҕайы миэтэрэннэн даҕаны уһуннаах, сороҕор эмиэ кэтит да хоҕус буолаллар. Киһи үрдүгэр түһээри дьэ дьоннор туора-таары хаамаллара элбээбит, онно түбэһимээрилэр. Ол иһин буоллаҕына дьэннэ ким туох эппиэттиирий дьэ диэҥҥэ биһиги тохтуохпут. Ол курдук хас биирдии тэрилтэ бу дьиэни-уоту тутар эппиэтинэстээх тэрилтэ баар буолар. Кини дьэ хаары бу атын дьоҥҥо куттала суохтук үчүгэй баатык түһэриэхтээх. Муус чопчутун барытын эмиэ ыраастаан дьоҥҥо куттал суоһаабатын курдук дьаһанан олоруохтаах. Ол иһин буоллаҕына итиннэ дьэ билигин лиэнтэ бөҕө баар дии. Лиэнтэ бөҕө баар, билигин дьэ хаамымаҥ, кииримэҥ, тахсымаҥ диэн холобура знак киин бөҕө баар. Итинник кинилэр эмиэ туруоруохтаахтар. Ол гынан баран дьэ биһи дьоммут хайыыллары дьэ ол ол лиэнтэтин дьэ аннылыы-аннылыы дьэ сыылла сыыллан кэриэтэ сылдьаллар дии. Ол иһин боллаҕын ити лиэнтэҕэгин дьигинэн киһи болҕомтолоох буолуохтаах эп. Ол гынан баран итиннэ ол лиэнти яабыппыт биһиги эппиэтинэстэн босхолонобут диэн буолбатах. Итиннэ маныыр киһи эмиэ баар буолуохтаах. Тоҕо диэн оҕо даҕаны холобура итини үчүгэйди билиэ суоҕун сөп буоллаҕа дии холобура. Ол иһин буоллаҕына итиннэ оскуола үөрэтэллэр гынан баран итиннэ эмиэ дьарадьыйыы игин баар буолуон сөп. Холобура билигин гаджеттар үйэлэрэ игин баар дии. Ол иһин киһи иһин биир эмиэ манаан туруохтаах. Ол иһин ол лиэнтэни ыйаабыппыт биһи хонтуруоллаабаппыт хэрэппиппит дииллэрэ холобура итиннэ холобура туох оҕус улахан түмүгэ хуох оҕус чигинэн ол иһин бол итиннэ манабыллаах кэтэбиллээх баар буолуохтаах онтон боллаҕан итиннэ дьэ балконнар бааллар дьоннорбут билигин дьэ араас тупсаҕай лоджия гынан оҥорсоллор дьэ бу кырыыһа үрдүн хайдаҕара муодатык оҥороннор иин гыналлар дии онно боллаҕына дьэ маннык хокуон этэринэн Холобура кини бу өстүөкүлэ тэйин хуох балкон боллаҕына, лоджията хуох балкон боллаҕына, управляющая компания эппиэттиир. Онтон лоджия оҥотторон дьэ бу кырыыса гин оҥорбут буоллаххына эн эппиэттиигин. Ол иһин эмиэ ону ыраастыы сылдьыахха наада. Онтон бу өстүөкүлэ хуох балконнарга управляющая компания эппиэтинэ үгэр диэн итинник эмиэ интэриэһинэй баҕайы сокуоҥҥа ыйыы баар. Онтон ити теплотрассаларбыт эмиэ то биһиги ураты тыйыс условияҕа олорор бу быһыытынан теплотрассаларбытыттан эмиэ дьэ муус чопчулар эмиэ биллэн турар итииттэн хылтааннар эмиэ улахан баҕайы баар буолаллар. Холобура хаар да түһүөн сөп, онно то биллэн турар бу итииннэн хааччыйар теплотрасса хаһаайына балансатыгара турар бас билээччи тута эппиэттиир буоллаҕа дии. Онтон дьэ хайдах дьаһанаммыт биһиги ону фиксациялыыбыт. Чэ буолла, чэ бу хайыы хатаатыбыт, харыстана хатаатыбыт, ол гынан баран дьитиннэ түһэр баар суол. Биллэн турар, холобура киһиэ түспүт буоллаҕына, киһи суһал көмөнү ыҥырыахтаах. Уонна барытын фиксациялыахтаах, барытын хаатыскаҕа холобура кыахтаах буоллаҕына түһэриэхтээх или холобура билэр дьонун ыҥыртаран эмиэ итинник фиксациялыан наада. Муус чопчу холобура ыйанан турара кини хомуллубатаҕа итиннэ суукка дакаастабыл буолар. Онтон оҥоһуллубут хоромньуну бу доруобуйаҕа эчэйиинигин барытын бастаан бу управляющая компанияҕа да буоллун, ханнык эрэ тэрилтэҕэ да буоллун холобура претензиялаан уже суукка биэриэххэ сөп. Барыта итинник холо претензионный итинник эмиэ холобура барар. Ото массыына боллаҕына баран иһэр массыынаҕа холобура ГАИ. Турар массыынаҕа полиция. Тихон махтал болуктун бүгүн сырда кэлэн кэпсээбиккэр, ипсээбиккэр элбэҕи биллибит. Онон халтыраан кэмигэр халтырыйымаҥ, хаар түһэр кэмигэр хаар анныгар киирэн биэримэҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Алгы кылгас угуйукка барабыт. Сырдык кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан өсүтүгүлэ эҕэрдэ маанытын аныыбыт хас биирдии биһигини көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр, истиҥ иһирэх истээччилэрбитигэр. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги аан ситиммитигэр ыыппыт эҕэрдэлэргитин ааҕан тириэрдиэҕиҥ. Ол курдук, убаастыыр учууталбытын Арассыыйа үтүөлээх учууталын, педагогическай үлэ бэтэрээнин, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕун Ксения Анисимовна Хатылыкованы үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары кэрэни, үтүөнү, туох баар сырдыгы, ырааһы. айхалы, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-саргыны, доруобуйаны диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин Тааттаттан 2003 сыллаах выпуһа уонна кини доҕотторо ыыталлар. Олус үчүгэй бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ биллэн турар кыттыһабыт уонна өссө биир эҕэрдэни эмиэ ааҕан тириэрдэбит. Дьэ ол курдук күндү дьүөгэбитин Покровскай куорат олохтооҕун Марта Алексеевна Герасимованы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Баҕарабыт кытаанах алмаас курдук доруобуйаны, үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, даачаҕар өлгөм үүнүүнү, баҕарабыт Уулаах Хаан оскуолатыгар бииргэ үөрэммит дьүөгэлэриҥ диэн суруйаллар. Сөп, олус үчүгэй. Эһиги ыыппыт эҕэрдэргит эмиэ сотору кэминэн ааҕыллыахтара, тириэрдиллиэхтэрэ. Онтон дьэ билигин биһиги биир идэлээхтэрбит сюжеттарыгар киириэҕиҥ. Дуобакка дэгиттэр спортсмен аан дойду кубогын кыайыылааҕа, хас да төгүллээх призера Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх, үбүлүөйдээх 85 сааһыгар аналлаах республикатааҕы күрэх буолан ааста. Бу туһунан кэлэр материалга Баһылай Посельскай кэпсиэҕэ. Күүс харахтаах дуобаты көҕүлээччи, сүүрэн-көтөн тэрийээччи, аан дойду кубогын кыайыылааҕа, ветераннарга аан дойду суруйсуунан чөмпүйүөнэ, хас да төгүллээх призерэ, аан дойдутааҕы кылаастаах судьуйа-арбитр, коллекционер, Мэҥэ Хаҥалас улууһун ытык олохтооҕо Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх, үбүлүөйдээх 85 сааһыгар аналлаах өрөспүүбүлүкэ ветераннарын 29 чемпионата үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Аҕалартан аан бастакынан Водовакка аны кылаастаах арбитр буолбута. Онон элбэх аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэри ыыппыта. Ыытыыга кутан главный арбитрынан даҕаны секретарынан да элбэх төгүл үлэлээбитэ. Ол курдук аан дойду чемпионатыгар матчка даҕаны кытары үлэлиэһитибита. Онтон биһиэхэ бу эмиэ биир хаамай тутаах чулуу киһибит буолар. Биһиги да киэн туттабыт, махтанабыт. Кэрэһиннээх, сүүстээх дуобаты оҕолорго, улахан дьоҥҥо уонна ветераннарга көҕүлээһини 1994 сылтан өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиитин тэрийэн ыытан саҕалаабыта. Оҕолор түргэнник баһылаабыттара. Оттон биллэн турар, суола суох хаалбата диибин. Сүүс харахтаах дуомакка мин турнирбыттан олох кыра класстартан оонньоон ити Ира Платонова, Марина Ноговицына, эти Наталья Шестакова, Аня Чупрова, Миша Сипсев, Вячеслав Бараламов, даже бырааттар Стручковтар кытта тахын оонньуу дьыбыттара. Онон таһын оҕолор туох эрэ эмиэ сүүстээхтэн бу мантан тирэх ылынаннар улахан түһүлгэ таххыбыттара мин чуолкай диэхнибин көмөлөөх буолан диэн ол курдуктан Николай Николаевич Кычкин бокуонньук наһаа махтанар этэ. Ветераннар бу чемпионаттарыгар 28 эр киһи 11 дьахталлар күүстээх дуобакка уонна саха дьикти кэрэ куо дуобатыгар икки көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Бу саха иһигэр дуобаты 140-таахха бэйэтин кылаатын, үрдүк кылаатын биэрбит Дмитрий Васильевич Сыромятников аатыгар ыыта сылдьабыт. Чемпионакка билигин бу ветераннарга диэн анаан оннук туһунан олохтоммут чемпионат. Бу манна биир интэриэһинэй эмиэ чемпионакка түгэн бар. Манна 140 дуобаты оонньууллар. Ону таһынан өссө бу Саха иһигэр айыллан тахсыбыт саҥа оонньуу көрүҥэ оонньонулла сылдьар. Бу оонньууну бэйэтин бириэмэтигэр Николай Сафронович Алексеев диэн бу саха иһигэр математик киһи баар этэ, учуонай. Ол киһи сүрдээх бэйэтэ интеллектуальнай сайдыылаах бу инникини өтө көрөн кини бу интэриэһинэй оонньууну айан хаалларбыта бу биһиги саха дьонугар уонна саха дьонун таһынан ааһан бу манна 2019 сыллаахха чемпионат мира буолбутугар манна эмиэ омуктар сүрдээҕин сэргээн Аҕа маастаахтар икки күннээх дуобат чемпионатыгар сыралаах киирсиилэрин түмүгүнэн 55-69 саастаах эр дьоҥҥо Николай Жирков, Иннокентий Ефимов, Анатолий Павлов, эттоннарыттан үөһэ саастаахтарга Дмитрий Сыромятников, Михаил Пинигин, Николай Климентов, дьахталларга Анастасия Собакина, Розалия Егорова, Любовь Захарова кыайыылары итистилэр, бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Алта иһигэр киирбит дуобатчыттар эр дьон маҥнайгы бөлөхтөрүгэр Юрий Винокуров, Андрей Иванов, Илья Васильев, иккис бөлөххө Иван Лазарев, Егор Дьяконов, Михаил Петров, дьахталларга Колина Беляева, Павлина Дорофеева, Мария Третьякова кэрэһэннээх туруорбут сүүрбэлии, 15-тии, уоннуу тыһыынча холкуобай харчынан сыаналаах бириистэринэн, итиэннэ алта иһигэр киирбиттэр эмиэ бириистэринэн биһирэннилэр. Үс хаатааххатын бэйэм оннообут онньум, онон иһин иникей диэм диэн санаа баар этэ. Онтон кэрэ дуоҥа диэҥҥэ дьабы маннайгы онньоону. Онно миигин үөрэппит табаарыстарым, бырааттарым Ефимов Иннокентий уонна Игорь Макаров буолаллар. Онтон настройкалаабыт дьоннорунан убайбын Дмитрий Сэмэнников кэрэһиннээх уонна маастар Илья Васильев буолаллар. Кэрэһиннээх коллекцияларын быыстапката икки күн тилэри болҕомто киинигэр турда. Спортивная атрибутиката аан дойду араас күрэхтэһиилэр мэтээллэрэ билигин ол коллекциям Москва выставкаҕа турар. Сыл буолла. Коллекция 21 араас көрүҥү мунньабыт. Онон тобудук бу ми күрэхтэһиибэр дьоннор эмиэ сэргэхсийдинэр, көрдүннэр диэн. Бу коллекцияда биһиги олорон ааспыт олохпут, биһиги культурабыт, биһиги история буолла дии. Европа чемпионатын удьулаан турабын. Онно миин сэргээбиттэр, өкпүттэрин бу таблицаны илиинэн манна оҥорон. Илиибинэн специально икки баатамҥа оҥороммун аҕалан яабыппын анарааҥҥылар устан биэспиттэр уонна дьэ бу манным наһаа үчүгэй гына эбит, кырыгабай эбит диэннэр бу маннык таблицаны яабыппыт. Эм уруйаммын. Дуомата дьылаатын быйыл 6-10 сыла, 6-15 сыллаахха республика эр дьоҥҥо чемпионатын главный дьоно дьылаатын Покровскайга. Оны 6-10 сыл буолла. Мета кырата уох. Дэгиттэр спортсмен аан дойдутаа кылаастаах арбитр судьуйа Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх 29 чемпионата үрдүк таһымҥа ааста, сэргэхситиини үөскэттэ. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа «Сандал саас» бырайыага быйыл Мииринэй уонна Ленскэй оройуоннарыгар үлэлиир уонна биһиги биир идэлээхтэрбит чуолаан бу саҥа күн биэрии корреспонденнара, ыытааччылара, онон бу Тэтим Саха радиотын үлэһиттэрэ бу Ленскэй оройуонугар үлэлии сылдьаллар. Биһиэхэ быһа сибээскэ билигин биир идэлээхпит Дьулус Иванов холбонор Орто Наахара нэһилиэгиттэн Дьулус Васильевич үттүү хасырдан өстүтүгүл эйиэхэ тылы биэрэбит. Үтүө сырнастыгыл күндү бирдэрээхтэрим, күндү көрөчөр көрүм бу биһиги Ленскэй оройуонун Чамча нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Үрдэ чуйтыы хаһайыстыбатын бүгүн эһиэхэ анаан сырдатыахпыт. Хотоҥҥо кэлэн турабыт. Бу хотоҥҥо сүөһү эрэ буолбатах, көрөгү курдук бу Каза оҕолоро диэн кус кытары баар, кууруссалар уонна казалар. Онтон даҕаны атын барыта манна баар дии. Онон үрдээччи биһиги тыа хаһаайыстыбатын өрө тутар дьону убаастыыбыт, ытыктыыбыт. Ол туһунан биһиги бүгүн кэпсиэхпит. Наһаа үчүгүйдэр дии чукуруктар. Бу казах оҕолоро дии. Биһиэхэ бүгүн Вероника Январевна сиһилии кэпсиэҕэ. Кэмана тик дик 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 дик. Аха. Дьэрем, Вероника Январевна, бии ханна кэлэн турбутуй баһасы сиһили кэпсээ. Үтүө хасырда буолуохтун бу Артанаахра нэһилиэгин чэмчэ бөһүлүгэр кэлэн тураҕыт. Биһиэхэ Артанаахра нэһилиэгэр уопсайынан биир биир ыал сүөһү иитинэн дьарыктанар. Ол үксэ баллаҕынан һылгы иититинэн тоҕо диэтэххэ үксэ дьон сааһыран билин һылгыга барда. Ынах сүөһү иитинэн 12 ыал дьарыктанар. Ол иһигэр биһиги аҕыс урбаанньыттаахпыт. Үс урбаанньыт ынах сүөһү иитинэн дьарыктанар. Биэс урбаанньыт олох һылгынан дьарыктанар. Һылгыбыт ахсаана нэһилиэк үрдүнэн 245 сылгы. Ол иһигэр 193 биэлээхпит. Ынах сүөһүбүт 112 сүөһү бар. Онто билигин төрөөннөр 120 буоллар уонна ыанар ынахпыт 61. Ол үс урбаанньыппыт хайын майтан хаҕалаан октябрьга диэри үүт туттараллар, онон бэйэлэр үп хаччыланаллар. Оны миханабар ынах итер деревняга хим бир тутухалаах та наадалаах таганы. Оны бу хами хаста урбанник быты Прокопий Валерий Иванович хаастыбыта келен турагыт. Кини хүдбе хүдбе сүйөні кыстатан турар. Ол хигар агыс ыанарын ақтақ. Онна отто хайын өттү химинне итер, бу казалар итер, кустардаах, курсаны постоянно итер дия канада. Казаны ителе жикте оғса битти. Ото маннык этергалы бар да практика көдүрөрүнөн. От ити каза ден бияга келбите анекдот оғусете. Дия кахап. Кылгасы геттекка нахра ките Бурса Владимир ден ки корка мен көссен баран каза ылаган да бахастылан ылан ит меха кы котону мог иппеппин дебите ону. Билбетим дебитим. Ону хим бир агалан котон баран ян кәсбитете. Ону Валера олты билбеп Валера Иванович. Тук казатын агалдың ден кыырат баны. Отты бир биттере дыллак бит диен. Онту бүтөрән үчө байыл оғлар хенде. Оғлар хенде келени кайы хеталлар. Көтөгөн именен томор хеталлар оты. Онун билин хаддара каза бары мүсөй курдук. Сөп, Валерий Романович олонна хүдә турар, оны көрүн бу күндә отыр кустар эме баллар, хәп. Билин сибинне олар эме манна баллар. Валерий Романович, үтө сырдынан. Үтө сырдынан. Аха, олог жаха кайдагы, олог хүдә кен кайсты бала бикинде. Ата бу хозяйствонан тоғыз халавытым. Оны бу қас уже 16 жыл болғандар бывает. Ну, onun Тут тугын ихпати она деревня хадара саха кихите болон барамы сүйөтө хох хадара олор кетаха ырахан оғыс болу эттаха то барда хим бир бит охмут боллады. Ол охпут. Үлен чаға қастан ағалынар. Ол таттан онда сүйрен көтен үлелүү. Ахатан Ахатан улатан күнүс келен туохтугун күнүс келетебин билин анахтарым терен кирен бардылар. Оны күнүс келен туохтугун. Төрөк чүгө. Э, бу аңа төрөбүт да? Аха, бу хагаланар. Кимден ататын? А, Сулшана. Э, да. Сулшана. Хулус курдук эбит те. Сулус курдук. Аха. Кас өсө ынак төрүрүй? Так. Төрөктагы. Китерян турар. Оны ти өсө кас алттан төрөктаг. Үйкүтүн туттарага. Бүтүн сайын туттарабыт. Сеннер бит кэлэн көмөлөөлөр инилер. Манна туох болобут. Олус болу шүй. А, ну үчүгэй бүтүн хылай туталлар. Аны туран хибиннене мие околок кыһыннары итере бикитти бу манна көрөккәңер хибинне олары барлар. Бу сибиннене тутарым ден бу бу идеһе бу отту барар бутер эттак олорор курдук. Хеп Ону Биле оту ахалыга эте. Да, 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 ату. Аны туох дондор хим бир үлһеттер бин хати ханада буллады. Отур кодухан иген бар. А бар, ато болны. Үйнү чүгей. А үйнү чүгей болны. Сол ис чүгей да. Аха. Ато отум быйыл тиер болны. Онун туох кыстыгым чөдө касты же хопеп. Онун үйрөн көтөн олар. Худому да мен алу хылас сауса битти чүгей. А то бу манна бихене то скыгымыттаны хылас. Оны манна калус туохтава. Тымнайбат. Айықа стini бар аут молодец, көрөбүт, сөҕөбүт, уонна төбүллэн турар эхынан кепсибит биһиги бу Ленский оройонун Чамча нэһилигэр Валерий Романович ди тета кайстыбатыгар келен ылдьыттаатыбыт, күлүм түгэҥҥэ онно көрдөрдүбүт. Манан быһа холбонубутун түмүктүүбүт, эһиэхэ таһарыылаах стихилээх астык күнү, тылы нүргэнлаах осколоҥҥа биэрэбин, студия. Аныгыска өссө көстүөхпүт, быһа холбонулар эмиэ бар буолуохтара. Жолуска мақтанабыт, ол курдук биһиги биир дилээхтэр бит бу курдук сандал сааһы көрсө Мирнэй уонна Ленскай районнарыгар ыалдьытты сылдьаллар. Күндү көрөөчүлэр бит манан саҥа күн бүгүҥҥү таһаарыытын түмүктүүбүт, аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Күҥҥү көдьүүстээх, ыраҕы тыллыктаах буолун.